fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray Zone 2 sa DOFM, Bombo Radio Iloilo flagship stations and the number 1 and most trusted source of news and information ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Martes, Disyembre 9, tuig 2025. Kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Jesse Saiz Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula ka mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon ng mga balita. Soft opening sa Haro Public Market, madayon buwas, suno pa sa Local Economic Enterprise Office. Pumuluyo sa Barangay Desamparado sa Haro, nagpayag na dapat managbata mga opisyales nga may kantanan sa iskandalo na tuhoy sa sining distribusyon sa AIGS. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga mga balita. Reclamation kag backfilling sa Buntatala Creek nakita sa DNR-EMB nga among nagpalala sa sitwasyon or pagbabaha sa mga distritor sa barangay sa Haro. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, resulta sa specimen nga nakuha sa person of interest sa kamatayon sang 7 ka tuig bata sa Lambunaw ginalauman nga maabot subong nga bulan. Muni madalagwa ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Standby kay by winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon sa mga taga-barangay Sinikway sa distrito sang Lapos. Taga-dira ang aton sining winner. Iya sining edad 68 anyos. Proof of purchase, R. Florete Coupon. Congratulations sa kay Elna Pavillar. Elna Pavillar sang barangay Sinikway, Lapos. 68 anyos. May proof of purchase nga R. Florete Coupon. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Gani mayara ikaw sang anong ka oras. Agod nga magkuha sang premyo mo nga nagahulat na diri sa imo 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack nga nasulod pa sa Orocan sining nga balde. Sa liwat, Elna Pavillar sang Sinikway Lapos may proof of purchase nga R. Florete Coupon. Congratulations! 57 minutos na nakaligad sa takna sining sa 11 sa aton sining mga kultura ng pag-asa nagpahayag diri nga ekspektaron naton ang mabugnaw pa nga panyempo subong nga bulan sa Disyembre. I-preparar na dira ang imo sining sweater, hoodie, jacket kag iban pa nga sarang madoble sa imo sining nga panapton. Kay ang pagtugnaw lauman ang mabugnaw sining panahon sa mga masunod sining adlaw o tubtob iya sa paglabot sa bagong tuig. Suno sa kay Ana Solis ang hepe sa Climate Monitoring Prediction Section sa Pag-asa ginalauman nga maganubo tubtob 7.9 degrees Celsius ang panahon bangod sa amihan around between 11.4 Celsius to or degrees Celsius to 14.3 degrees Celsius ang lowest
temperature nga gina-forecast sa nga pag-asa subong nga Disyembre. Between 7.9 degrees Celsius and 11.8 degrees Celsius amo ni ang posibleng nga lowest temperature nga gina-forecast ang pag-asa humalin January tubtob February 2026. Amihan na kita umpisa pa man sa bulan sa nga Oktubre, rason nga mabatsyagan tana ang mabugnaw nga panyempo. Dugang ang mga balita kag impormasyon dito ng mga balita lokal, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang Balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ikasyam sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 16 days na lamang po bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, International Criminal Court Prosecutor formal ng hiniling na pagtibayin ng jurisdiksyon ng korte sa Crimes Against Humanity charges laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Atty. Harry Roque naman nanindigang meron ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. At ilang bahagi ng bansa hindi naman daw gaanong naramdaman ang epekto ng unang araw ng transport strike. Iba pang update, alamin! Ang Philippine National Police naman kinukumpirma pa ang umano'y warrant of arrest na nakahanda para sa mag-asawang Diskaya. Samantala, ang tracker teams naman ng pulisya puspusan ng paghagilap sa iba pang personalidad na sangkot sa flood control scandal. At sa ating ulat panahon, bagong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, posibleng maging ganap na bagyo sa susunod na 24 na oras. Sa international news naman, mahigit 100 estudyanteng dinukot sa Nigeria matagumpay na nasa gitnang pamahalaan. Samantala, Israeli Police naman sinalakay ang United Nations Aid Agency compound sa May East Jerusalem. At sa ating balitang palakasan, ang SEA Games update natin mga kabombo, ang Philippine Women's Football Team lumaki pa ang tsansa na makapasok sa semifinals matapos na talunin ang defending champion na Vietnam. Iba pa mga paghahanda ating alamin. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Formal lang hiniling ng Office of the Prosecutors ng International Criminal Court na pagtibay ng jurisdiksyon ng korte kaugnay ng Crimes Against Humanity charges laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ay sa kabila pa ng pagkalas ng Pilipinas mula sa Rome Statute. Sa 22 pahina ng brief na inihain itong Disyembre 8 ay kinatwira ng prosekusyon ng mandato ng korte na mag-imbestiga at may kaugnayan doon sa mga pagpatay ng maraming sibilyan ay nananatiling buo dahil sa isinagawa ang naturang legal proceedings bago pa man ang opisyal na pagkalas ng Pilipinas mula sa international body. Ang naturang dokumentong inihain ng Office of the Prosecutor ay bilang tugon
Rome Statute ay walang estado ang dapat hakbang ng legal discharge dahil sa pag-withdraw mula sa obligasyon sa Rome Statute habang ito ay isang state party at binigyang diin na hindi mabubura ang otoridad ng korte sa mga nakalipas na krimen sa pagkalas lamang ng isang estado. Nanindigan din ang prosecutors na umalis ang Pilipinas sa ilalim ng Duterte administration mula sa statute habang nagpapatuloy na ang kampanya ng umano'y mga pagpatay na naitala. Ikinatwiran din ng naturang opisyal na dapat panatilihing balanse ng korte ang karapatan ng Estado para naman sa pag-atras sa Rome Statute at ang pagiging epektibo ng orihinal na desisyon nito para naman mapabilang sa treaty para sa proteksyon ng mamamayang mga nasasaklaw nito. Sa huli ay hinimok ng prosecutors ang tanggapan ng Appeals Chamber na ibasura na rin ang apila ng panig ng depensa at payagan na matuloy na ang investigasyon sa War on Drugs campaign ng dating Pangulo dito sa Pilipinas. Kampante naman si Nicolas Kaufman ang nagsisilbing lead legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakatatanggap ng maayos na pagtrato ang dating Pangulo sa loob ng International Criminal Court Detention Center. Sa isang panayam, binigyang diin ni Kaufman na maayos ang kanyang kalagayan sa loob ng pasilidad sa kabila pa ng kanyang edad. Regular din anyang sumasalang sa pagsusuri ang kalusugan ng dating Pangulo habang nire-repaso rin ang kanyang health records kada matapos ang 120 araw. Una nang kinumpirma ni Kaufman na nakatanggap na ang defense team ng kopya ng pagsusuri na binuo ng independent medical team na naatasang sumuri sa kalagayan ng dating Pangulo at tukuyin kung kaya niyang dumalo at manindigan habang dinidinig ang kanyang kaso. Tanggap na rin ng defense panel na sa loob ng pasilidad, ipagdiriwang ng dating Pangulo ang Kapaskuhan sa kabila ng kanilang plano na muling maghain ng petisyon para sa kanyang pansamantalang paglaya matapos ngang matanggap ang kopya ng report. Samantala, muli ring hinikayat ni Kaufman ang publiko na respetuhin ang International Criminal Court at daigalang din ang mga procedure na itinatakda ng International Tribunal. Samantala, nagpahayag naman ng kanyang panig itong si Attorney Harry Roque ukol sa kanyang nababatid na mayroon na raw inilabas ang International Criminal Court na warrant of arrest laban kay Senator Ronald De La Rosa. Itong nakalipas na araw nang nagsalita at ibinunyag ni Roque ang tungkol sa impormasyon may kinalaman sa paglalabas ng naturang mandamiento de arresto at ang kumpirmasyon hinggil dito. Una na rin sinabi ng legal counsel ni Senator De La Rosa na si Attorney Israelito Torion na pawang chismis ang kikita nila na mga impormasyon hinggil sa naturang warrant of arrest sa kabila yan ng pakikipagpalitan ng mensahe kay Attorney Roque. Sa kabila nga nito ay muling iginit ni Roque sa pamamagitan ng kanyang naipost sa internet na matagal na ang warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa. Kahapon lamang kasi ay opisyal na natanggap ng Department of Justice at Department of Interior and Local Government ang kopya ng naturang order. Dahil dito ay posibleng ngayon pa lamang anya gagalaw ang dalawang nabanggit na ahensya. Ngayong araw ay pinabulaanan na rin ng Department of Justice na may natanggap itong kopya ng warrant of arrest at wala pa raw opisyal na pahayag ang Department of Interior and Local Government hanggang sa isinusulat ho itong balitang ating binabanggit. Samantala, bumwelta si Attorney Nicolas Kaufman laban sa mga nagsasabi na malaki ang kanyang kabiguan bilang pangunahing counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay sa gitna ng mga desisyon ng International Criminal Court na hindi pumapabor sa kampo ng dating Pangulo. Ayon kay Kaufman, isang exaggeration na sabihing nabigo siya sa kanyang tungkulin. Inihalimbawa ng lead counsel ang huling desisyon ng ICC Appeals Chamber laban sa interim release request ng dating Pangulo. Paliwanag ng abogado, halos wala pang nangyayari na pinayagan o pinaburan ang pansamantalang paglaya ng mga nakadetine na naharap sa kasong Crimes Against Humanity sa International Tribunal. Kung nagawa sana nilang mapalayang dating Pangulo, isa sana itong miraculous na may tuturing o pambihirang pagkakataon.
Sa kabila ng mga desisyong hindi pumabor sa kanyang kliyente, tiniyak naman ni Kaufman na nananatiling isa sa prioridad ang hangarin nitong maibalik sa Pilipinas ng buhay ang dating Pangulo. Naghatid yan sa atin sa oras na 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinabulaanan ng Department of Justice nga na mayroon ng natanggap na kopya sila ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald De La Rosa mula sa International Criminal Court. Binigyang linaw mismo ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na ang umano'y impormasyon na nagsasabing meron ng warrant of arrest ay hindi naggaling sa kanila. Sa kasalukuyan, anya ay wala pang natatanggap na kopya ang kanilang tanggapan hinggil naman sa naturang dokumento. Ito'y kasunod na rin ng hayagang pagsabi ni former Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque na meron ng warrant of arrest. Ayon pa kay Roque, natanggap na umano ng Department of Justice at Department of Interior and Local Government ang naturang kopya. Ngunit sa ibinahaging mensahe ni Justice Spokesperson Martinez, kanya lamang sinabi na wala pa silang natatanggap na anumang kahalintulad o konektadong kautusan mula sa korte na may hawak sa mga kaso nitong si Senator De La Rosa. Magugunit ang una ng ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ang patungkol sa issue ng warrant of arrest. Nanindigan din ito na mayroong arrest warrant mula sa International Tribunal laban sa naturang senador. Subalit hanggang ngayon ay wala pa na kumpirmadong kopya na nailalathala o nailalabas sa publiko dahil ito umano ay nasa kopya lamang yung natanggap ni Remulla at ito ay nasa kanyang cellular phone at wala pa sa mga ahensya ng pamahalaan. Dako po tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senate President Soto papayuhan si Senator De La Rosa na bumalik na sa Senado sakaling makausap niya ito. Samantala si Senator Bato naman wala pa ring paramdam hanggang sa ngayon. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Papayuhan ni Senate President Tito Soto III si Senador Ronald Bato de la Rosa na bumalik na sa Senado kung sakaling makausap niya ito. Ayon kay Soto, simula ng ipagpatuloy ng Senadong sesyon noong Nobyembre 10 ay hindi pa siya nakatatanggap na anumang tawag mula kay De La Rosa. Dagdag pa niya, kahit sa kanilang group chat ay hindi rin nagpaparamdam ang senador. Maaring nababasa lamang nito ang mga message ngunit hindi nagre-react. Kung magkausap man sila, plano ni Soto na ikayatin si De La Rosa na pumasok muli, lalo't mabibigat ang mga komiting hawak ng mambabatas. Tiniyak rin ni Soto na may gagawin ng liderato ng Senado ng nararapat na proteksyon kay De La Rosa, katulad ng mga hakbang na ibinigay noon ng institusyon kina dating senador at ngayon Congressman Leila de Lima at dating Senador Antonio Trillanes IV. Dagdag pa ni Soto, ipatutupad ng Senado ang mga umiiral nitong alituntunin para sa mga senador na naharap sa kaso. Ganun talaga kahit ano si Senator De Lima at saka si Senator Trillanes nakakulong. Talagang tuloy pa rin yung function ng opisina nila Sir, walang personal correspondence si Sen Bato sa inyo? Wala. Kahit text message? Wala. Hindi nakadadalo si De La Rosa sa mga sesyon mula Nobyembre 10 sa gitna ng ulat tungkol sa umani arrest warrant mula sa International Criminal Court laban sa kanya. Ayon sa abogado ni De La Rosa na si Attorney Cirelito Torion, batid nila ang kumakalat na mga ulat, ngunit wala umano silang kumpirmasyon na totoo ang mga ito. Si De La Rosa ay naharap sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang papel sa kampanya kontra droga noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpapatuloy ang 3 araw na transport strike na inilunsad ng grupong Manibela bilang protesta laban sa umano'y sobrang penalties na ipinapataw at hindi pag-renew ng prangkisa, pati na ang umano'y payola system sa Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Gayunman, hindi gaanong nakaapekto sa daloy ng transportasyon sa Metro Manila at mga karating na lugar ang naturang pagkilos.
Ayon nga sa Philippine National Police, nagpakalat naman sila ng mga tauhan sa mga pangunahing lansangan at terminal upang tiyakin ang kaayusan at magbigay ng tulong doon sa mga pasahero na posibleng stranded bunsod nga ng naturang protesta. Nakantabay din ang mga mobility vehicle ng pamahalaan upang magsakay ng mga commuter kung kinakailangan. Bagamat iginigit nga ng Manibela na paralisado nila ang buong Metro Manila, nananatili naman yung biyahe ng maraming ruta dahil naman sa alternatibong mga sasakyan at maagap na koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan sa maraming pasahero na nagpaplano pa ng mga lakad ngayong araw at sa mga darating na araw ay maaaring ikonsidera ang maagang pagpaplano at gumamit ng mga alternatibo na sistema ng transportasyon upang makapasok pa rin sa trabaho at mga paaralan. Sa ibang balita, nanindigan si Vice President Sara Duterte na ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ay ginagamit umano bilang kasangkapan upang makakuha ng suporta para sa panibagong impeachment complaint laban sa kanya. Ayon sa Vice Presidente, may ilang kongresista na pinangakuan ng alokasyon sa budget kapalit ng kanilang perma sa reklamo. Git niya hindi ito bago at muling inuulit ang taktika tuwing malapit ng ipasa ang pambansang pondo. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, handa siyang sagutin ang anumang aligasyon laban sa kanya sa ngalan ng katotohanan. Subalit binigyang diin niya na hindi siya mananahimik habang ginagamit ang proseso ng impeachment sa tinawag niyang budget-driven racket na anyay nakakasira sa integridad ng lehislatura. Samantala, ilang miyembro ng minorya sa Kamara gaya ni na mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino ang nagsabing hindi na talakay sa budget deliberations ang impeachment issue laban sa Vice Presidente. Gayunpaman, iginit nila na nananatiling bukas ang mga isyong ibinato noon kay Vice President Sara at hindi pa ito tuluyang nalulutas. Bombo Weather Update. At abay tayo mga kabombo, kaugnay pa rin dito sa may namataan na naman na namumuong sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At may katamtaman kasi ito na tsansa na mabuo bilang ganap na tropical depression at binabantayan yan sa loob ng ating teritoryo at maaaring mangyari ang paglakas bilang isang bagyo sa susunod na 24 na oras. Base nga sa monitoring ng State Weather Bureau, huling namataan ang naturang namumuong sama ng panahon sa layong 130 kilometro sa timog na bahagi ng Pag-asa Island doon sa kalayaan sa may Palawan at yan ay naitala kanina. Samantala, tuluyan namang nalusaw ang nagdaang bagyong Wilma doon pa rin sa West Philippine Sea. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, makakaranas pa rin ng masungit talagay ng panahon ang ilang lugar bunsod ng mga weather system na nakakaapekto sa kanila, kung saan ay magdadala pa rin ang low pressure area ng maulap na papawirin na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at thunderstorm sa may Kalayaan Island, habang magdadala naman ng maulap kalangitan na may mahinang mga pag-ulan na may area na sa Aklao, itong area ho ng Batanes at Ilocos Norte, at maaaring ulan niyan sa mga susunod na oras. Dito naman sa Metro Manila, magdadala pa rin ang bagyang maulap at may mga paminsan-minsan mga pag-ulan bunsod ng hanging amihan na may isolated light rains. Gayun din sa nalalabing parte ng Ilocos Region at sa nalalabing parte ng Central Luzon. Sa ngayon ay nalista ang gale warnings o yung babala ng malalaking alon dyan sa iba't ibang bahagi ng eastern seaboard ng ating bansa. Subalit pinag-iingat pa rin ang lahat dahil mayroon pa na pabugso-bugsong amihan lalo na sa northern Luzon. Samantala, posibleng babagsak sa 7.9 degrees Celsius naman ang temperatura sa Baguio City mula sa buwan ng Enero hanggang Pebrero ng susunod na taon. Batay po yan sa pagtaya mula sa State Weather Bureau. Sa dalawang nabanggit na buwan, tinatayang maglalaro mula sa 7.9 hanggang sa 11.8 degrees Celsius ang temperatura sa naturang lungsod. Batay sa pagtaya ng ahensya, maaaring maranasan ito sa malaking bahagi ng Baguio City, kasama ang iba pang lugar sa may Benguet at Cordillera Highlands.
Paliwanag ng Weather Bureau, patuloy ang paglakas ng northeast monsoon o ang hanging amihan na posibleng magdulot ng mahalumigmig na hangin sa malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region. Hindi rin inaalis na magiging daan ito para sa paglitaw ng frost sa maraming lugar. Ngayong buwan po ng Disyembre, tinatayang maglalaro naman mula sa 11.4 degrees Celsius hanggang 14.3 degrees Celsius ang temperatura sa tinaguriang City of Pines. Sa karagdagang mga balita, ang Philippine National Police ay kinukumpirma pa ang umano'y warrant of arrest na nakahanda para sa mga diskaya at tracker teams ng pulisya ay puspusan din ang paghahanap sa iba pang mga personalidad na iniuugnay o sangkot sa flood control scandal. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Bea Pinisa. Patuloy pang dumaan sa kumpirmasyon ng umano'y warrant of arrest laban sa mga diskaya matapos na umugong ang mga usapin na mayroon ng nakahandang ihain na warrant of arrest para sa mga nagtatang personalidad. Sa isang panayam, inihiyag ng ating Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na wala pa silang natatanggap na order mula sa korte para sa paghahain ng warrant of arrest laban sa mag-asawang diskaya at maging sa iba pa. Ani Nartates tsaka sila magpapahayag ng pag-aresto kapag kumpirmado na mga impormasyon hinggil sa mga warrant of arrest laban sa mga naturang personalidad. Matapos ito ay inihayag naman ni Nartates na patuloy pang naghahanap o pinaghahanap ng kanilang mga tracker teams ang mga nalalabing personalidad doon nga sa naunang 16 na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pagkukumpirma ng acting chief, 9 na ang kasalukuyang naaresto habang 7 pa ang kasalukuyang pinaghahanap, kung saan 3 ang nasa ibang bansa, kung saan 3 ang nasa loob ng Pilipinas, habang 4 naman ang kumpirmadong nasa ibang bansa. Kung ganyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang acting chief ng Philippine National Police. May tinatanong tayo yung personalities issued warrant of arrest. 16 sila, di ba? 9 already been arrested or we did already. 7 pa. Yung nauna yun. 7. So 3 nandito, 4 na sa abroad. So of course we have already coordinated with the some other law enforcement agencies abroad. Malakas ang ating coordination dyan. And we have traced. Of course, marami tayong tracker. Inihag naman ni Nartates na hindi nahihinto ang trabaho ng kanilang mga tracker teams at hindi rin titigil ang kanilang hanay hanggang sa matunton ang mga lokasyon ng iba pang sangkot sa flood control anomalies. Anya kung ang ibang ang nagtatago ng higit sa 10 taon ay kanila pa rin natutunton at nang-aresto, tiniyak niya ang mga sangkot sa anomalya at katiwalaan ay kanila ring susugpuin. Huwag na niya pakinggan natin muli ang tinig ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang acting chief ng Philippine National Police. Painstakingly, we will not stop hanggang masatisfy or ma-arresto natin as ordered by the court. Meron nga dyan na been hiding for 10 years or more than 10 years. At of course, hindi naman sila makakatakas sa kamay ng batas. And we will not. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever ngayong araw naman, binigyan pabuya ng Philippine National Police ang hindi baba sa 30 na mga informants na siyang naging dahilan sa likod ng pagkakaaresto ng ilang mga malalaking wanted personalities sa loob ng bansa. Pinakamalaking pabuya na naipamahagi ng pambansang pulisya ay hindi bababa sa 5 milyong piso na siyang iginawa sa naging pagkakaaresto kay Ismirul Kiri o alias Kiri Sakirin na may mga kasong 7 counts of murder at 25 counts of frustrated murder. Yan muna mga updates mula dito sa pagkrame sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Pinisa and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Matagumpay na nasagip ng pamahalaan ng Nigeria ang humigit kumulang 100 mag-aaral na dinukot noong nakalipas na buwan at dinala sa kabisera ng Mina. Hindi naman ibinahagi ng pamahalaan ang detalye ng operasyon, kabilang kung ito ay naisagawa sa pamamagitan ng negosasyon o ransom. Pinuri naman ni Nigerian President Bola Tinubu ang mga responding team at iginiit na dapat maibalik ng ligtas ang lahat ng biktima ng kidnapping sa kanilang bansa.
Nangako rin siyang papaigtingin ang seguridad upang maiwasan ang pagdami ng ganitong insidente. Itinuturing na isa sa pinakamalaking mass kidnapping sa bansa ang nangyari, kung saan ayon sa Christian Association of Nigeria, mahigit 300 na estudyante at 12 kawani ng pamahalaan ang dinukot at meron pang 50 na mga hindi nauna pong nakatakas. Nagdulot ng malawakan na manggalit sa publiko ang insidente, lalo na sa harap ng lumalalang kaso ng kidnapping sa mga paaralan sa hilagang bahagi ng Nigeria. Samantala, nilagdaan na ng Estados Unidos at ng Nigeria ang isang joint agreement para sa pagbuo ng isang task force na layuning palakasin ang seguridad at labanan ang terorismo sa Nigeria. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, sinalakay ng Israeli Police ang United Nations Relief and Works Agency o UNRWA compound para sa Palestinian refugees sa okupadong East Jerusalem nitong Lunes. Kinumpirma rin ni UNRWA Head Philippine Lazzarini na tinanggal ng Israeli authorities ang watawat ng United Nations at ipinalit ang Israel flag. Ayon sa United Nations official, pwersahang pinasok ng Israeli Police kasama ang municipal officials ng Jerusalem ang kanilang compound, dala ang mga truck at forklift. Pinagpuputol din anya ang mga linya ng komunikasyon at sinamsam ang mga furniture, mga information technology equipment at iba pang ari-arian. Sa isang statement, nilinaw naman ng Israeli Police na ang ikinasang operasyon ng Jerusalem Municipality ay parte daw ng debt collection procedure, kung saan present ang mga pulis para bigyang seguridad ang personnel ng naturang munisipalidad. Sinusugan naman ito ng tagapagsalita ng Jerusalem Municipality bilang parte umano ng standard procedure laban sa mga hindi nagbabayad ng property tax at nagbabaliwala sa kanilang paulit-ulit na paalala. Kinundi na naman United Nations Secretary General Antonio Guterres ang hindi otorisadong pagpasok ng Israeli authorities at iginiit ang mga obligasyon ng Israel sa ilalim ng United Nations Charter at iba pang international law. Una rito, matagal nang may issue ang Israel sa naturang United Nations Aid Agency, kung saan inakusahan ng Israel ang ahensya ng pagtulong umano sa Hamas at nanawagang buwagin na ito ng tuluyan. Subalit makailang ulit naman nang itinanggi ng United Nations Agency ang naturang paratang. Karagdagan pa sa ating mga balita, nagdudulot pa rin ng pagkabahala at nag-iwan naman ang pinsala ang naganap na magnitude 7.5 na lindol sa hilagang parte ng Japan, kung saan 30 katao ang naitalang nasugatan at nagkaroon ng pagkasira ng ilang kalsada, power outage at naitala rin ang maliliit na sunog. Nag-trigger din ito mga kabombo ng tsunami sa may 70 sentimetro na taas. Dahil dito ay nasa 28,000 na mga residente ang sapilitang inilikas malapit naman sa mga baybayin. Apektado rin ng lindol ang ilan pang infrastruktura sa naturang lugar. Kabilang na ang Shinkansen train na bahagi ho ng mga serbisyo na ipinagkakalob ng gobyerno doon. Kasabay na rin ang pagkawala ng kuryente sa mahigit 2,700 kabahayan. Hindi naman apektuhan ang malapit na nuclear plant sa nabanggit na area. Una nang ibinabala ni Japan Prime Minister Sanei Takaichi sa publiko na maging alerto sa posibilidad ng mga aftershocks. Magugunitang ang Japan, kagaya ng Pilipinas, ay bahagi ng Pacific Ring of Fire na nakakaranas naman ng humigit kumulang sa 1,500 na mga pagyanig bawat taon, kung kaya't gano'n na lamang din ang mga paghandang ginagawa ng kanilang bansa para naman sa posibleng mega quake sa hinaharap na panahon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Bombo International News Correspondent Miles Briones Beltran mula sa Japan. Magandang umaga po sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa Bombo Radio Philippines. At mga kabombo, tama po, nagkaroon po ng malakas na pagyanig na umabot ng 7.5 magnitude, no, sa lugar ng Aomori, no. Kasama dito ang Iwate at Hokkaido. Ito yung mga lugar na pinakamalamig dito sa Japan, mga kabombo. At meron silang
1 degrees Celsius sa ngayon at umuulan pa ng isno Bombo Dennis. Sa ngayon ay umabot ng 90,000 na mga evacuees ang pinalilikas sa mataas na lugar Bombo Dennis dahil na rin sa babala ng tsunami na pwedeng umabot ng 7 hanggang 27 na pulgada ang taas nito at ang isa pang dahilan kaya sila pinalilikas Bombo Dennis dahil sinasabi nila na may kasunod na malaking pagyanig na pwedeng maganap sa loob ng linggo na ito na posibleng mas malakas pa at ang babala pa ay pwedeng maapektuhan ang Chiba Prefecture. Pag sinabi natin Chiba Prefecture, Bombo Dennis kasama ang Narita Airport at malapit na dyan ang Tokyo kung saan ako nakatira. At sana naman ay hindi ito magkaroon ng katuparan Bombo Dennis. Magdasal tayo. At sa ngayon ang power ay nasa 800 na kabahayan na ang nawalan ng power. At kawawa naman itong mga buntis, mga sanggol, mga PWD at matatanda dahil umuulan ng snow doon ngayon at wala silang heater na posibleng maging dahilan ito ng kanilang pagkamatay dahil meron na tayong 23 na katao ang nasugatan at isa dito ay malubha. Yan mga kabombo at mga ka-Star Nation ang pag-uulat ng ating Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa Japan, si Bombo Miles Briones Beltran, kaugnay pa rin ho ng mga development dito sa nangyaring 7.5 magnitude na lindol. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Si Ombudsman Rimulya inilatag ang 7 estratehiya sa 2026 kontra korupsyon. Kaugnay niyan may report si Bombo Grant Hilario. Bombo Ever, Bombo Dennis, pinangunahan ng Office of the Ombudsman ang 2025 Anti-Corruption Summit ngayong araw, ika-9 ng Disyembre. Dumating maging ang ilang matataas na opisyal mula sa iba't ibang ahensya at sangayon ng gobyerno. Personal na dumalo sina Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Department of Public Works and Highways Undersecretary Ricardo P. Bernabe III, Ombudsman Jesus Christine Boying Remulla at iba pa. Ilan sa mga pangunahing layunin ng naturang pagtitipon ay makakuha at maibahagi ang kalaman ukol sa mga reformang isinasagawa ng bansa laban sa korupsyon. Harapin ang sistematikong korupsyon sa pamamagitan ng mga paraan, kalakip mga datos para sa advanced development at public accountability. Magkakaroon o nagkakaroon ng talakayan sa karanasan ng bansa hinggil sa ilang kontrobersiyang korupsyon tulad ng pork barrel at budget insertions upang magamit sa mga reformang bubuin at ilulunsad. Kaugnay nito, ibinahagi ni Ombudsman Jesus Christine Boying Remulla ang kanyang pag-amin na ang paglaban kontra korupsyon ay hindi lamang para sa iisang ahensya ng pamahalaan. Naniniwala siyang sa kaliwat ka ng isyu ng korupsyon, kailangan sama-sama na itong harapin ng buong bansa. Dagdag pa niya, isang halimbawa na lamang ng korupsyon ay ang patungkol sa isyu ng flood control. Ang kontrobersiyang ito ay nagdulot niya ng galit mula sa taong bayan at sinabing hindi na maikakailan ng gobyerno na korupsyon ay tunay na nakamamatay. Ating pakinggan si Ombudsman Jesus Christine Boying Remulla. When the floods came this year, we watched homes disappear, farms drown, and businesses crumble. But something else rose with the water. Public anger, public vigilance, and public courage. The people saw the truth that we in government can never deny again. Corruption kills. Not metaphorically, but literally. It likewise kills the belief that government can protect its own people. And in that painful moment, the nation asked a question that brought us here. How do we make sure that this never happens again? Dahil rito, ibinahagi ni Ombudsman Jesus Christine Boying Remulla ang 7 nilang estratehiya kontra korupsyon. Planong makumpleto sa Pebrero ng susunod na taon. Una ang
digitalisasyon ng tanggapan o digitalization. Pangalawa ay ang pinaigting na koordinasyon sa iba't ibang mga ahensya tulad ng Commission on Elections at Commission on Audit. Pangatlo, ang pagpapatibay sa kultura ng disiplina, sumunod ang seryosong pagtugon sa korupsyon at mapangalagaan ang interes ng publiko. Panglima, ang pagiging bukas ng tanggapan o transparency. Pang-anim, ang pagkakaroon ng ombudsman marshals at huli naman ang pag-anyaya sa kabataan na makikibahagi sa pamahalaan. Muli, si Ombudsman Jesus Crispin Boying Dumulya. Accountability corrects the past, but reform secures the future. And we cannot accept anything less. Allow me to give a preview to a national strategy that our office plans to complete by February of next year. And I wish to highlight certain aspects of the strategy, so if you wish to lend a hand in any of them, our door will always be open. The first step is digitalization. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Bas, Radio, Bombo. Sa mga karagdagan pa nating balita mga kabombo, si Pangulong Marcos mayroong pinapaprioridad na 4 na mga panukalang batas para sa Kongreso. Alamin natin kung ano-ano ito at may kabuuang ulat dyan si Bombo Annalise Soberano. Inatasahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Kongreso na unahin ang pagtalakay at pagpasa ng 4 na mahalagang panukalang batas. Ito ang Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act at Cadena Act na naglalayong pag-igtingin ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Sa ginanap na LEDAC meeting ngayong umaga dito sa Palasyo ng Malacanang, pinayuhan ng Pangulo ang Senado at Kamara na pag-aralang mabuti at agad aksyonan ang mga naturang panukalang batas. Dumalo sa nasabing LEDAC meeting sina Senate President Vicente Soto III, House Speaker Faustino Bojidi III, Majority Leader Sandro Marcos at iba pang leader ng Kongreso. Napagkasunduan rin sa LEDAC meeting ang timeline para sa pagpasa ng General Appropriations Bill o GAB o ang 2026 National Budget at ang mabilis na pagsusumite ng enrolled bill para sa pirma ng Pangulo ng Bansa. Pakinggan natin ang naging statement ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. The President directed Congress to prioritize the following proposed legislative measures: Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act, Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability or Cadena Act, to institutionalize transparency and accountability on public finance. In a LEDAC meeting this morning, the President also instructed both houses to take a closer look at the 4 bills and prioritize the passage as soon as possible. Present during the LEDAC were Senate President Vicente Soto III, House Speaker Faustino D. III, and Majority Leader Sandro Marcos and other congressional leaders. The LEDAC also agreed on the timeliness, or rather timelines, for the passage of the General Appropriations Bill and the submission of the enrolled bill for the President's signature. Thank you. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Unahin natin dito sa NBA. Tinalo ng Indiana Pacers ang kapwa nito kulelat na team na Sacramento Kings. 116-105. Naguna sa panalo ng Eastern Conference defending champion na Pacers ang batikang guard na si Andrew Nemrod. At na gumawa ho ito ng 28 points at 12 naman ang kanyang assists. Habang nakapagpasok naman ng 25 points ang forward ng kupunan na si Benedict Maturin. At hawak na ng Pacers ang lead sa kabuuan ng kanilang laban sa kabilaho ng 37-26 Kings run sa third quarter.
Muli rin gumawa ng triple-double performance itong si Kings guard Russell Westbrook. At ngunit hindi ho naging sapat yung kanyang mga aksyon upang iposte ang panalo laban sa Indiana. Nananatili naman na nasa ibaba pa rin ng East at Western Conference ang dalawang nabanggit na team sa kanilang parehong win-loss record na 6-18, mga kabombo. Samantala sa ating SEA Games update, lalo pa hong lumaki ang tsansa ng kupunan ng Pilipinas na makapasok sa semifinals sa women's football sa nagpapatuloy na elimination sa Southeast Asian Games 2025. Tinalo kasi ng Philippine Women's National Football Team o tinatawag din ho bilang Filipinas ang defending SEA Games champion na Vietnam sa score na 1-0 sa naging sagupaan ng dalawang kupunan doon ho sa bahagi ng Thailand. Ipinoste ni Malir Ramirez ang winning goal sa kalagitnaan niya ng laban. Si Ramirez, mga kabombo, ang nakapagpasok ng isang goal noong talunin ng Myanmar ang Pilipinas itong araw ho ng Biyernes 5 ng Disyembre. Sa ngayon ay hawak na ng ating pambansang kupunan ang 1-1 na record at nakatakda naman na harapin ang kupunan ng Malaysia sa darating na 11 ng Disyembre sa ilalim niya ng Group D. Sa naturang laban, kailangan itong may panalo ng Team Philippines upang masigurong akyat sa susunod na elimination round. Tanging ang mga nasa pangalawa na pasok dun ho sa tinatawag na top countries sa bawat grupo ang makakapasok sa susunod na round batay sa panuntunan ng Southeast Asian Games. Nanguna sa naturang grupo ang Team Myanmar na mayroon na hong 2-0 win-loss record sa kasalukuyan. Samantala, kuha pa tayo ng report, ang Land Transportation Office hinikayat ang mga mambabatas na gumawa ng batas laban sa paghihigpit sa electric vehicles. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Galang. Hinikayat ng Land Transportation Office ang mga mambabatas na magpasa ng batas laban sa paggamit ng electric na sasakyan sa kalsada. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilaw, nais nila na may matibay silang kasama kapag ipinapatupad ang pagbabawal sa kalsada ng electric trike at kahalintulad nito. Trabaho ng mambabatas ang magbalangkas ng mas malinaw at mas modernong batas para sa LEVs upang lubusang maprotektahan ang bawat Pilipino. Kung sa tingin nila kulang ang batas, may kapangyarihan silang ayusin ito sa Kongreso. Ang aming panawagan, sana wag na nating hintayin na may malalang trahedya muna bago kumilos. Huwag sana nating hayaan na mangyari muna ang aksidente, sakalang magpapatawag ng hearing in aid of legislation at doon palang kikilos. Habang wala pang bagong batas, tungkulin ng LTO ipatupad ang umiiral na batas upang masigurong ligtas ang lahat. Natitiyak naman ng opisyal na kanilang ipapatupad ng tama at mahigpit ang nasabing paghuli sa mga e-trike sa susunod na taon. Pagdating sa January 2, 2026, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa National Highway. Sa huli, iisa lang ang layunin ng LTO, hindi upang pahirapan ng publiko, kundi upang matiyak na ang ating mga kalsada ay ligtas, maayos at may malinaw na pananagutan ng bawat gumagamit nito. Kasama na ang mga gumagamit ng e-bikes, e-trikes at iba pang LEVs. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, kuha muna tayo ng update dyan sa bahagi po ng Aklan. Pero mamaya ay kukunin natin yung mga kaganapan naman dyan sa independent panel na nag-iimbestiga sa infrastructure projects dahil may ilan hong mga development na ating antabayanan maya-maya lamang.
Itong Malay Aklan ay inilagay ho sa full alert status ng Philippine National Police para doon sa magaganap na Association of Southeast Asian Nation activities dyan sa Boracay. Alamin natin ang iba pang update mula sa Bombo Radio Kalibo. Isinailalim na sa full alert status ang buong pwersa ng Philippine National Police sa bayan ng Malay sa lalawigan ng Aklan. Ito ang sinabi ni Police Regional Office PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan. Anya, ipinatupad ang full alert status bago pa ang pagdating ng mga delegado ng ASEAN Senior Economic Officials Meeting o SEOM Retreat 2026 sa Boracay mula sa December 10 hanggang 13, 2025. Nangangahulugan ito na kanselado ang lahat ng day offs at leaves ng lahat ng mga tauhan ng Malay Municipal Police Station upang lalo pang mapalakas ang seguridad hindi lamang para sa dayuhang delegado kundi pati na rin sa mga turista at mga residente, lalo pa at unti-unti nang dumarami ang mga bakasyonista para sa holiday season. Pinaunahan ni Police Lieutenant Colonel Alain Terence Likdan, hepe ng Malay Municipal Police Station, ang deployment briefing ng kanyang tauhan para sa kanilang assignment, protocol at rules of engagement. Samantala, simula noong araw ng Linggo, nakakalat na sa buong isla ng Boracay at mainland Malay ang nasa 2,100 na security forces na kinabibilangan ng 1,500 na pulis at daan-daang force multipliers. Ayon kay Ligan, kahit wala umano silang natanggap na banta, kailangang paigtingin ang seguridad upang masiguro ang maayos sa pagsasagawa ng mga aktibidad ng ASEAN meeting. For the PNP, we have almost 1,500 and overall 2,100 security forces. Our intelligence fusion has not received or gathered information yet pertaining to threats. But like I said, we have our MAC, we have coordinating conferences held, and we are looking into all possibilities. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan muna tayo sa independent panel na nag-iimbestiga sa mga anomalya may kinalaman sa infrastructure projects. At ang Criminal Investigation and Detection Group ay nagsumite ng kahon-kahon ng mga karagdagang dokumento para sa isinasagawang investigasyon. Yan at iba pa mga balita mula kay Bombo Isa Cotoner. Muling nagsumite ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ng kahong-kahong mga dokumento at kontrata na may kaugnayan sa anomalyang flood control project sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon sa CIDG, tinatayang 40 hanggang 50 na boxes ang kanilang inihatid sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito na ang ikatlong batch ng mga dokumentong isinumite nila para sa patuloy na investigasyon ng komisyon. Kabilang sa mga dokumento, ang mga kontrata at ulat mula sa Romblon, Rizal at iba pang lugar. Lumalabas din sa mga papeles na karamihan sa mga proyekto ay hawak ng San Francisco Corporation at 888 Construction and Supply Incorporated. Ang mga ito ay nakalap mula sa field investigation ng ICI, katulong Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Samantala, ngayong araw din nagtungo ang ilang residente mula sa 2nd District ng Surigao City at pinangunahan ni Wilbert Ga upang magsumite ng reklamo at karagdagang dokumento ugnay ng mga umano'y irregularidad sa flood control project sa kanilang lugar. Ayon kay Ga, nais nilang mabunyag ang katotohanan dahil marami umano sa mga proyekto roon ang matagal matapos. Inabandona, hindi pa natatapos, ghost projects o kaya ay substandard. Ng kabuang halaga ay aabot umano sa mahigit 2 billion. Inimok nila ang Independent Commission for Infrastructure na imbestigahan ang mga proyekto at papanagutin ng mga sangkot. So ngayon pakinggan natin ang residente ng mula sa Surigao City, si Wilbert Ga. File ng complaint sa ICI at pag-submit ng mga dokumento. Kami po ay humihingi ng tulong na maimbestigahan yung mga infrastructure projects sa Surigao del Norte, lalong-lalo na po sa 2, dahil kami ay taga Surigao Mainland, District 2. Hindi lamang ito aming panawagan o ng iilan. Ito po ay panawagan nating lahat upang malaman at masagot ang mga katanungan ukol sa mga questionable infrastructure projects
Bakit matagal matapos ang mga proyekto? Merong abandoned, may unfinished, may sa tingin namin ay substandard, at may di malamang cost of projects at kung sino ang kontraktor. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Kuha tayo ng report mula sa lalawigan ng Piston. Magsasagawa rin po ng prayer vigil sa tanggapan ng Land Transportation Office mamayang gabi upang ipanawagan ang pagbasura po ng Public Transportation Modernization Program. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Kawayan. Patuloy na umiigting ang panawagan ng transport groups kontra sa umano'y bogus at huwad na modernization program ng pamahalaan kasabay ng ikinakasang tigil pasada ng grupong Manibela. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Modi Floranda, ang chairperson ng Piston, nilinaw niyang hindi sila direktang nakibahagi sa kilos protesta ng Manibela dahil walang naging maayos na koordinasyon ang dalawang grupo. Kaya't may sariling prayer vigil na lamang ang Piston sa harap ng tanggapan ng LTO mamayang gabi. Anya pareho ang isinusulong na panawagan ng dalawang grupo ay tuwayang pagbasura ng umano'y mapanlinlang na modernization program at paglaban sa harassments at panggigipita ng LTFRB at LTO sa sektor ng pampublikong transportasyon. Dagdag niya, hindi nakarating ang 24 na sasakyan sa Luneta at EDSA dahil tiniketan nila ito at agad ding inimpound. Isa sa mga ibinigay na violations ay hindi pagsuot ng seatbelt, ngunit iginiit ni Floranda ng operasyon ay hindi normal na panguhuli kundi paraan upang pigilan ang mga tsuper na makadalo sa rally. Binigyang linaw rin ni Floranda na matagal nang kulang ang bumabiyahing pampublikong transportasyon kahit walang welga dahil marami pa rin jeepney operators ang hindi pinapayagang mag-renew at magparehistro. Bukas umano ang grupo na makipagharap sa LTO at LTFRB upang ilahad ang kanilang panig kabilang ang panawagang ibasura ang PTMP o Public Transport Modernization Program. Pareho naman kasi yung panawagan din ng Manibela ay pagbabasura dito sa bugus at suwad ng modernization program at yung labanan yung tahasang panggigipit at pandarahas ng LTFRB at ng LTFRB ng LTO sa sektor ng transportasyon. At isa nga dito yung naganap nung 30 na in-impound yung ating mga pampublikong transportasyon. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Ito mga kabombo, ang Armed Forces of the Philippines gagawin na lamang simple yung selebrasyon ng ika-90 anibersaryo. Mas uunahin daw yung pagbibigay ng tulong doon sa mga kababayan ho natin na naapektuhan ng mga nakalipas na kalamidad. May balita si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines o AFP na magiging simple at payak ang pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng Sandatahang Lakas. Kasabay ng pagtutok ng AFP sa patuloy na paghatid ng serbisyo at pagtulong sa mga Pilipino na apektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, mas pinapahalaga ng organisasyon ang tungkuling pansiguridad at humanitarian assistance kaysa magdaos ng marangyang selebrasyon. Dagdag pa niya, ang selebrasyon ngayong taon ay magiging isang simbolikong pasasalamat sa lahat ng ahensya, local government unit at mga volunteers na katuwan ng AFP sa paghahatid ng serbisyo sa publiko lalo na sa panahon ng sakuna. Aniya, ito ay paraan din ng pagkilala sa mga magigiting nating kababayan na patuloy na nagsisilbi sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ng spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla. Yun nga, we acknowledge na papalapit na nga po ang Kapaskuhan at of course, ang padating din po ang ika-90 anibersaryo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. With that po, ang guidance po ng ating Chief of Staff is we will be implementing itong mas mahigpit po na austerity measures bilang pakikiisa po sa mga kababayan natin na nasalanta nitong nagkadaang mga sakuna. We had yung mga bagyo at yung lindol. So sa halip po na magdaos tayo ng mga magagarbong selebrasyon,
Inuuna po natin ang serbisyo, ang pagtulong at ang pagbangon. With our activities for our 90th anniversary, papasalamatan po natin lahat po ng ahensya, lahat ng LGUs, volunteers, private sector partners, pati po ang mga ordinaryong Pilipino po na nagkakaisa para po maibsan itong dinaranas na paghihirap ng ating mga kababayan na nasa lanta po nito. Sa halip na malaking programa, tanging presentasyon mula sa mga uniformed personnel at youth sector ang isasagawa. Nasusundan ng simpleng salo-salo sa pamamagitan ng Budol Fight. Kaunanyan muli natin pakinggan ang naging pahayag ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla. Kung magiging celebration natin on the 19th will be graced by our Commander-in-Chief, but it will be very austere in terms of Budol Fight po ang magiging celebration natin dyan. And we'll also be honoring stakeholders. And meron din po tayong presentation which through a concert. Ito pong mga uniform personnel together with our youth sector. Ang tawag po dito is tribute, para po tribute sa ating mga kababayan, the youth and the MUP together. Samantala, nagpaabot naman ng papasalamat ang AFP sa pamahalaan sa pag-aproba ng dagdag o pagtaas ng sahod ng mga uniform personnel. Ayon kay Padilla, malaking hakbang ito upang mapataas ang moral ng mga sundalo at higit pang mapagtibay ang kanilang dedikasyon sa tungkulin at serbisyo para sa bansa. At yan muna ang ulat mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anghilogalan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ito muna mga kabombo at mga Kastar Nation, simbahan ay tinuligsa ang ito muna balita mula ho dyan sa ating himpilan. Itong mga kababayan ho natin sa Thailand umaasa na hindi maapektuhan ang mga aktibidad may kinalaman ho doon sa Southeast Asian Games ng border tension dyan sa venue. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Iloilo. Umaasa ang ilang mga Pilipino sa Thailand na hindi makakaapekto ang SEA Games sa nangyayaring tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Bering Kadapan, Star International Correspondent sa Thailand, sinabi nito na hindi naman masyadong malubha ang sagupaan na nagaganap sa pinagtatalunang hangganan ng Cambodia. Anya, upang masiguro ang kaligtasan ng mga residenteng malapit sa border, pansamantala silang inilikas ng mga otoridad. Matatandaan ang tensyon ay umusbong mula nang ang mga kalapit na lugar sa Southeast Asia ay pumirma sa isang kasunduan na tigil putukan noong Oktubre na itinulak ni US President Donald Trump matapos ang kanilang mga alitan sa teritoryo na humantong sa 5 araw na labanan noong Hulyo na pumatay sa 12 ng mga sundalo at sibilyan. SEA Games nagaganapin rin dito sa Thailand, sa iba't ibang area dito sa Thailand. Muli hindi po siya makapikto kasi nakasit na po yung kanilang program diyan sa SEA Games. Actually, ang gira naman dira sa border, diyan sa border ng Thailand at Cambodia ay hindi siya ganun ka-heavy. Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Manatiling nakatutok sa mga kaganapan sa loob o sa labas ng ating bansa, maaaring tumunghay sa ating Bombo mobile app. Nariyan din ang YouTube, Facebook at TikTok ng Bombo Radio Philippines. Mula huyan sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines, ang ating 32 fully digitalized stations ng ating home network. Samantala, dyan naman sa bahagi po ng Mindanao, maaaring masubaybayan ang mga kaganapan sa ating mga programa sa mga local stations. Unahin ko sa Davao Region. Nariyan ho ang Bombo Radio at Star FM Davao. Habang sa Northern Mindanao, nais po ninyong matunghayan ang mga kaganapan dyan. Nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro. At sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Doon sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan.
At sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaaring niyo pong tutukan ng Bombo Radio, Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Caster Nation, sa ating pong Christmas countdown, 16 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program mula dito sa Bombo News Center, Makati. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo ang Local Economic Enterprise Office nagpathag diri nga madayon iabwas ang soft opening sa Haro Public Market. Ini kasunod sa padulungan sa Bombo News Team kag na notisyaran nga daw ay pasang movement sa sining bag-ong public market sa distrito sa Haro. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Ginakumpirmahan ni Local Economic Enterprise Office Head Maricel Mapacquiao na madayon ang soft opening sa Haro Big Market was na adlaw Disyembre 10, 2025. Bombo siya, miniman ang kaangot man sa pilaman ka mga reklamo o kung pagpalabot man rin sa mga iban nga mga maribaligya sa aton nga may pag-alang-alang nga magadayon ang soft opening sa Haro Big Market was na adlaw. Ba't ninisubong nga adlaw din kumpirmahan ni Mama Maricel Mapacquiao nga madayon ini and
ang pagkamatuod diri nga tikaron sa hapon matapos na ang adjudication sa tanan ng mga vendors sa may Haro Big Market. Mayara sang kabugusan nga 547 ka mga stall ang Haro Big Market unta diin na 293 naman ang na-adjudicate na. So may makante pa for transient abi nga mga vendors para dito sa may Haro Big Market. Hindi man ang Haro Big Market kasi ginapadayaw man nga madamo man sa mga features kaangay na lamang sa mga elevator kag mayara man sang mga iban pa nga mga features hindi nga importante git bilang isa ka bag-o kag moderno nga merkado Bombo Cham na sa iya diri nga rental rate abi kasing sa gihapon 790 to 1,021 pesos per month. Depende man ini sa may stall type nga pag baklon o kapagarentahan sa kisaman ka man og baligya. Sa facilities ni may mga parking man nga 68 ka mga sasakyan na makaigo, 62 ka mga motorsiklo kag pulo ka mga transport slots man ang sarang nga makaigo sa ining nasambitan nga merkado Bombo Chama. Sa mga kiosko sini nga 547, 330 ang sa ground floor kag 217 naman iya sa may second floor. So the same sa gihapon nga wet section ang sa may dalom sini. Kag sa may dalom sa babaw sini man na Bombo Cham ang baligyan man sa mga pagkaon kag iban pa sa ini nga Haro Big Market. Ang design concept ni kung makita nato sa sagwa nga tinaga-retain man sa market historical footprints nga may makitaan man nga mga iban pa nga mga heritage and modern commercial functionality ang ining mismo nga merkado Bombo Cham. Ibabati nato ng nanging pahayag ni Maricela Macquiao, ang head sa LEDO. Yes, tomorrow ang Haro Big Market na open. May soft opening kita by afternoon, 1 p.m. And of course, parehas pa sang iba natin na markets, mag-start kita with the ribbon cutting and followed by the program. Ang aton mga vendors, gimitin na natin and pinpabalo na natin ang tanan nga na-adjudicate, isaylo na natin sa sulod, kag matamato na natin ikakason ang temporary stalls, especially ang mga nauna nga isulod natin sa new market. So for ma'am, pila naka-vendor sa aton nga na-adjudicate? Naka-adjudicate ta almost sobra na 100 sa aton nga Haro Big Market. And almost matapos naman this afternoon and mapaamat pa sila makasulod. Pina-target natin by the end of 2025, makasulod ang tanan and makastart na dito baligya sa sulod ng new market. Pila ka bilog ang aton nga markets, vendors dito ma'am? We have 293 vendors sa aton nga Haro Big Market. Ang stalls naman niya available ma'am? Available naton may damo ang Haro Big because ang space taman ako. We have 547 na stalls. Open kita for newcomers or new vendors? Yes, actually damo kita applicants and ang transient naton paplastaron man naton sa sulod. I-accommodate naton. And yung new applicants naton after sa awardee kag present, amo na ang aton nga i-prepare. Ma'am, in terms sa Arevalo Market, ang design is parang Regatta inspired. Ang Haro na ito, ma'am, inspired by what? Ano siya? It's an art deco, Spanish era, kay napalibutan siya sa ato mga ancestral houses. So kung matanaw mo, the Spanish style ang iyang designs. Yes, we have elevators, MRF, STP, PA system, CCTV cameras, delivery base, parking area. Same lang. Na batian ang naging pahayag ni Maricela Macquiao, ang head ng Local Economic Enterprise Office, Bombo Cham. Sa pagkamatod may mayara man sa gina panagtag naman nga mga invitations mismo na Iloilo City Government regarding with this soft opening what nga adlaw mayara sang soft opening so na-mention man nga timayara sang ribbon cutting program and pangunahan ni Mayor Isa Treñas nga magasugod launa sa hapon ini Bombo Cham. Alright, sakto man to ang balko nga kung ang pagpatahom kag pag-improve sa aton siniiyang mga merkado para sa mga vendors kag sa mga bumalakal way kita sala pero ang sistema lang kung
ang mga merkado ginalaktan nga ni isang politika tido ay gid sang kayuhan do halit pa ya gani imbes nga makapayo do nakahalit pa gani sa mga vendor subong man sa mga konsumidor Bombo Hana. But then iniman bomot siya mga tiginapasalig sa ngali o kasi ang reklamo no kada sa kagina nakita na to na kaya raman sa pila ka mga vendors na nga nagpalabuot man kada wala sa kasiguraduhan ang ining pagbukas sa merkado. But then ang sa sagwa sini actually ang mga temporary stores pala sa palibot sini Bombo Siam ang pagagubon naman subong man nga hapon in preparation man for tomorrow soft opening. All right. So i-occupy na gilayon ang bilog sining market or may ara sang for example, ground and second floor, amo lang anay ang ma-occupy or ang ground floor lang anay i-occupy? Yes, Bombo Siam, since nga soft opening ini, hindi pagid fully nga mga vendors ang makasulod diri. But then per section, like for example, sa one section sa ground floor, may ara agad sa kasudlon. But then so na-mention ni Ma'am Marita Ropakyao nga tinguhaan sa city government nga mapasulod sila tanan-tanan na kabugusan nga mga vendors sa katapusan sang tuig subong nga bulan sa Disyembre, Bombo Siam. All right. Ini si Bombohan namin sa Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Pila ka mga kauturan nato na nakanotisyar nga ti buwas man ba lang soft opening ti nga daw ay pa makapanghimos-himos gidaw. Oh, may mga ano nang arada ang ginasakaan sang may mga baral, may mga saktong terms, scaffolding, ara sa gwa nga makita pa sang mga kultura naton. Nga kung sariin, kung mambala kami ready for soft opening, kung tani may mga naamat-amat na nga nakaplastar, may mga lamisa nang ipasulod, or kung ano dira para iya sa preparasyon sa pagbukas by tomorrow. Nagpanindugan man rin Local Economic Enterprise Office nga madayon gid iya ang soft opening nga buwas sining adlaw. Mura nga isa na siling na naton na banwa, mga proyekto bala nga kung para man lang sa pumuluyo, para sa kayuhan sang tanan, hindi ta na paglamuran sang kung ano man dara iyang bahid pa. Para nga mangintayo yun, matapos kagilayon nga mapuslan. Patilawan nyo man kami sang amon sini nga pinangabudlayan. Anong butsiligon? No? Ti hatagan man sang kay gayunan nga mga taxpayer i-enjoy nila. No? Ang maayo, matawhay, konbinyente, hindi marigna, matinlo, nga merkado. Kiti kon sa gyapon hindi kita ya maka-move on kag lamuran ta kon ano man sini iya nga bahid dira karon banwa, way gid sang pakantuan. Matiwangwang mangin walay kapuslanan ang kwarta sang taxpayer kag interes lamang sang pipila diri ang maserbihan, hindi kay interes sang pumuluyo. So kung magpang alang-alang ang mga kauturan naton sa may distrito sang Haro nga may soft opening gid man buwas kadi duay man sang paghulag diri, pero ang paliya sa Local Economic Enterprise Office ang ila sini nga head si Mama Rizal Mabakyaw, madayon buwas ang soft opening. So kung madayon buwas ang soft opening, mas labing maayo, no? Kay sa mga masunod sini nga may adlaw, pakadto sa tion sang Paskwa, pagbakal sang Noche Buena, no? Ti ma-enjoy na sa mga taga-distrito sang Haro kag kutom sa mga magapanindahan dira, no? Ang conveniente sini nga pagpamalaklon kag siyempre hindi na marigna no? Kag hindi na
timbuok diraw kung hindi na panimaho kasang hindi mo maeksplikar. Lumasin siya sa mga late nagpanyaga. But mo lang nangaton sini nga punto diriya. Oh. Sa aton sini nga mga tagpalamati nga kung may ara na sa nga pagamat-amat, pagbukas, mas labing Mayo galing kiti damong iban sini nga dito. May mga tukod pa manada, may mga scaffolding pa manada. Anong soft opening kadamo pa sang mga tao sa gwa sang dalanon sang distrito sang Haro. Oh, di amat-amaton man naging sa Batman sa Local Economic Enterprise Office nga amat-amaton na da i-clear. No, nga makahingagaw gid buwas sini nga adlaw. Subantayan-tay na sa aton sini nga mga kabombo. 13 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa dugang pagin nga mga isyu man sa bahin iya karon sa syudad sa Iloilo. Ining isyu na tuhoy sa assistance for individuals in crisis situation. Nga kumadumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabombo, nangin kontrobersyal ini sang may nagpabumbo, nagpiait, nagpiangak, kaya siyempre hindi magpasugot, kayang pinirmahan niya nga ayuda from Department of Social Welfare Development is 10,000 pesos. Ugaling kay pagkabato niya sa napulo kalibo, gintoy-tuyan siya padulong sa isa pagid ka area kagadinto, kinuha sa yang napulo kalibo, binuhinan sang 8 kalibo, kaginbalik ang 2 kalibo. Ginapahayag man banwa sa mga nagpabumbong nga ang nagbuhin waay sang liwan kundi mga barangay opisyal. May patal pagin sini nga mga istorya nga nakalabot man sa Bombo Radio kung sa diin 9,000 pesos ginang ginabuhin. Diriman kag naalarma gilayon ang aton sining alkalde si Mayor Inday Raisa Treñas kag nag-communicate sa DSWD Regional Office 6 nga i-cancel anay ang distribution sa AX. Nakalabot man ini sa talatapan sang kongresista kay Congresswoman Jam Baronda, kag ang move ni Congresswoman Jam ti palabot niya sa Tiglicom, Secretary sa Department of Social Welfare Development, nga magpatigayon sa nagakaigo sini nga pagpanghusisa. Hasta nga ginmanduan sang secretary, ang assistant secretary, nagpatigayon sang pagpanghusisa kag may 13 na ka mga barangay official ang natalana nga pasakaan sang kaso may kang tanan sa sining kontrobersiya sa tagtaganay sang AX diri iya sa syudad sang Iloilo. What's the latest? Kung madumduman nyo pa ang barangay di Samparados, isa man sa nangin na mainit sini nga isyo dira sa ilang nga barangay, matapos nga hindi magnubo sa 5 ka mga pumuluyo ang nagreklamo kag nagsaka sa ila sini nga barangay hall kag inkumprontar ang punong barangay kag nagreklamo. Bombo Brian sa report, please go ahead. Ang ex-Bombo Champ na kung ito individuals in crisis situation, ginpahayag no sa gihapon. No, apisar sa series of events madamo na natabo regarding sini sa AX distribution. Halin na una-una Bombo Champ dito sa may Quintin na Salas, no, sa may Haro. Damo na halin sa reklamo, nakalabot na sa DSWD, may pagpatigayon nga investigasyon, nakalabot na sa DILG na tondri sa may lokal, kag amuman sa National Bombo Champ mangin galing sa Senado naton, nakalabot na ining topiko. Sumadamo nag isang series of events na hanungod no sa tagtaganay sang iskandalo sa sining AX, no, pero kung tani suro sa mga pumuluyo dako gid ini nga bulig sa ila, no, bilang mga beneficiaryo sa nga nasambit nga cash ida nanindugan ang pila ka mga pumuluyo sa barangay Desamparados sa may distrito sang Harong binuhinan gid, no, ang ilang cash aid nga nabaton sang pagpanagtag sini Bombo Champ. Wala sang explanasyon
o kung ano man nga hambalano na tuhoy sa kung diin ini makadto kung diin ini abigamito na ang ginkuha pahayag nga 8,000 pesos gikan na sa 10,000 nga nabaton sang aton mga benepisyaryo Bombo Champ. Napakigangutan naton diri ang isa ka residente sa barangay Desamparados, si Mama Laling Ferrerno. Ginpahayag niya nga duwa niya kautod kaga isa niya kabata amugid no ang reklamo kaga amugid no ang natabo Bombo Champ sa din may pagpuhin gid nagikan ini sa mga barangay officials sa ilang nabaton nga cash aid. So pabor gid sila nga mapasakaan na sang kaso kaga dapat may marabat gid nga opisyalis ng barangay na hanungod sa sini nga pagpangbuhin. Makulat sila sini nga semana Bombo Champ ginpahayag nga nakatala na pasakaan na sang kaso ang 13 no ka barangay officials nga involved diri sa sining eskandalo sa AX. Nahibalo na to na nga si punong barangay Nestor Lubaton amo ang punong barangay sa nasambit nga barangay dira no barangay Desamparados sa distrito Sangharo. Kaga ginpahayag ni Ma'am Laling Ferrer nga malapit man sa ila among sikap pero sa pihak kabahin kinahanglan gid may manabat apisar no kung malapit man sa pumuluyo ang mga opisyalis ng barangay pero kung may kapaltahan kinahanglan gid nga pagapangatubangon sa nga nasambit nga mga barangay officials. Matandaan gani nga sa privilege speech no ni Representative Julian Jamjam Baronda sa Lone District sa Iloilo. Iya ginpahayag dito Bombo Champ nga ang programa dapat na magbulig sa mga nagakinahanglan nun. Pakigangutan naton makapila ka beses ini nga bahin sang DSWD kinahanungod man sa privilege speech ni Congresswoman Jamjam Baronda Bombo Champ nga sa diin ginapanawagan niya ang full disclosure no ipabutyag o kung isa publiko ang mga pangalan sa mga barangay officials kag detalye mangin sang investigasyon sa nga DSWD sa pangalan sang transparency kag accountability man sa sining issue. Amo man ang prosecution ginapanawagan niya nga administratibo kag kriminal nga kaso batok sa mga nagapangabuso ng mga barangay officials kag further sina ang mga post-payout verification abi kag mga lihok kag pagid nga mga tikang nga masolusyonan niya hindi na makapamuhin no nga o kun hindi ma-involved ini o kun wala sang presensya sa mga punong barangay sa mga nasambit nga payout Bombo Champ sa AX. Pero suno pa dugang ni Ma'am Laling Ferrer sa aton mapakigangutan hindi Manila ikalipay no kung na may mapreso o kung na may maulamid kung tani pero sa pihak sini perwisyo no kung hindi nagakadapat nga mangkuha ako ng mga wat sang kwarta nga nakatalana sa pumuluyo sa syudad kag mangina sa mga kadistrituhan diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. Yari bla pamatian na to na ang pahayag ni Laling Ferrer sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Siyempre, napituan man kami. Kahit siyempre, sa ano ba lang ang aik-aik na gani, amo na ginambak na pamburayan. Wala ko na ya gani, tani iya labot. Kaling kasi siyempre nga, kung man mga pamilya na piktuhan man biskan paano. Paano na yun? Tapos nabi ang ginpangatag ko bala sa ilang mga dismil ang gani natag sa ilang. Idamo ito nagreklamo, diri nga muna ba lang. Yung ilan na yung wag dyan nila ya. Yung wag dyan nila ng 8,000, 2,000 na natag. Biskan paano reklamo sila. Nga mo na nagkagto sa ilan. Ano na nagreklamo sila kay Kapyo sa Dred? Ano ka nga barangay ko mo din ay? Barangay Desamparados kami din. Nagpalabot sila sa reklamo kay Kap? Ang iban, ang uuwi si ay iban gani may mantugay nila yung balik kay kapitan kong sumer kay ambot sila kay may rason man sila yung ilang. Pati nga mo ganito, na lang kami sang gamong, tinatag na lang to sa ila. Parang nga, sila how? siguro ginkuan gidya guro pangakwaon gidya kay kun sa ila na naguro ya kun depende sa mo ko iatag sila kundi ya bay man sa bro may mo. Sino sa pamilya mo makbaton? Ang duwa ko kautod kag ang isa ko kabata. Pero tanan sila ginbuhinan? Oo, ginbuhinan gid sila yan. Okay. Di ano tawag ni
nagreklamo gis na kay Kap pero ginwinan sa gihapon, no? Oo, gimbuhinan gid. Ginkuan gid sa ila nga kuan gimbuhinan gid. Di sa subong karon, ma-file sang kaso ni disability. Oo, sa mga gani. kapitan niya involved. So, pabor ka mo sina nga may manapati dapat. Oo, pabor gid ko na yan nga dapat may gid siya. May mareklamo gid siya sa mga muna para nga iimbestigaran gid siya kung nga muna nakabo nga ginkuan sang tumil ang ila nga kwarta ba na. Gimbuhinan. Kaya pagkaintindi na mo na yan, nga para inaya sa amon tani, sa ilab lang. Bulig na tani sa amon pa nga buhi mo nga. Siyempre, agyang kami mga bagyo, di mga kwan. Galing katigin kuan, gid sila yung wala kami Wala nimo. silang explanation kung agin pa. Ay, ako na lang gani mismo gambal man yan. Bayin na lang da, nung manabi kaya mo nang ila. Kwan, may Diyos man yapon ng kalibutan. May tao, gina nga makaano sa ila. Tanong mo nabi kay, amo na gagwa na nga mo, bisigaran sila, amo na sila. Ulat naman lang kami yan. Gaulat dito mo. Oo, gaulat na lang kami kung ano ang reaksyon sa mas mataas sa amon niya kwan para maimbestigaran sila. Mate ko, ipa-imbestigaran na sila kay makadto man siguro kami kwan, mga senador, no? O ano sila na. Hindi ko maapsahan kaso, dito mo, do malipay dito mo nga may manabat. Hindi man sila nga bumurayan nga malipay gid ang kasi siyempre bisan pa malapit na sa amon ng barangay kapitan mo kung mga kuan dabi. Kaning kasi amo na kung may sala sila nga ginimo ya. Tubangon gina nila. Sakto lang. O ngayon sakto lang. Hindi man na pwede nga amo na ginahimo nila konsentihon mo pa sila. Para nga hindi man sila pagparisan sa iban bala bumurayan bala nga hindi sila sa tanan nga oras ang ginahimo mga hindi mayo ipasulit mo man sa iban hindi na pwedeng tingnan kung ano ginimo mo may kabayaran gina nga kuan sa imo. Kaya ano mapangabay tabi ito kasi may mga kapitan lang na nalagyo na mga muna maambal ko na sila hindi mo na nila dapat palagyuhan kay siyempre naka ano na yan nga pabutang adlaw kung nun gina sila. Kung malagyo sila, anong gitabi ang pakaduan sa palagyuhan na nila? Sabto na nila kay ginimo nila. Di ba? Right? Yes, sa Bombo Champ, nabatihan gid no ang pahayag do maramo ito sang sentimiento si Ma'am Lalaine Ferrer no Bombo Champ sang adron mapakigangutan no. Didto pa lang sa statement niya nga to makwanta gid no nga matuod gid nga ginbuhinan kaga sila mismo nagahulat gid sang pagsabat manik sa mga punong barangay kung mapasakaan na sang kaso in kaso Bombo Champ nga may magwa gid man nga mga pangalan regarding sa sining issue. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Brian Gonzalez. Ti kabay pa nga matapos sa labing madaling nga panahon ang nasambitan sining investigasyon sa Department of Social Welfare Development para nga may mapanabat na diri ang dapat na mapanabato ang iban malato nga nabuhinan sadto nga ginakurdam nga magreklamo. Sa aton sining mga kasimanwa, nalipay subong nagayuhom-yuhom. Sinya ba, tikon matabo ni do makabaton man kami sang ginatawag sining hustisya ba? 26 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa, reclamation kag backfilling sa Buntatala Creek nagpalala sa baha sa distrito sang Haro suno pa sa DNR-EMB. Mga pumuluyo nagapating ang sitwasyon tugagid man sining reclamation kag backfilling. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Yari ang mga simpleng apagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo.
Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ang Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 7 to 13, 2025. Entertaining you with oldie goldie songs has always been their utmost pleasure. Sa ining nga weekend, ang retro band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Disyembre 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kon pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang mga pumuluyo sa may area sa Buntatala Creek nagpahayag sadto nga ti ginatudlo sini nilang rason ang grabe kuno pagtaas ang tubig pangod sa sining bike lane nga patukod dirao. O ti karon sa pagpangusisa mandugang sa Bombo Radio natukiban nga ti ginapayag diri sa DNR-EMB nga nagsibo karon ng ila sining nga pranawan sandig man sa ginpatigayon sining nga investigasyon. Check naton bala dugang mga balita nga natipon with the Bombo Jomar Villa nagpadulong sa nasambit sining area good nga magpangusisa dugang Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Pabilin sa gihapon ang kangawa sa pumuloyo ng nagatiner no malapit sa may Buntatala Creek sa may distrito Sangharo. Ang Buntatala Creek nga ni Bubutchamp sakop sini ang mga barangay sang masunod no Kamalig ang sa may Lanit ang Balantang Tagbak kag Buntatala no mo nang ang Buntatala mo na ning pinakapunta boundary na ini siya sang city kag ang province no Buntatala Haro kag Buntatala Leganes based diri sa aton sa nga pagpangusisa kung ano ang rason nga atin nagakangawa sila. Isa direktor sa gidalantaw sining mga posibilidad bangod sa sining mga proyekto o kung ining project nga gina-implement no, sa nasambit sining area kung sa may Buntatala Creek. Kay based diri sa report, ang ining project under sa Iloilo City District Engineering Office kag sa pag-facilitate man sa opisina ni Kong Jam Bumutsamp no. So sa pagpakigangot naton diri kay isa din sa mga apektado sang pagbabaha amo ang area sang barangay Tagbak sa distrito Sangharo. Tingnan ni sila sang barangay Buntatala kung sa dinti may porsyon to nga nahumana ang bike lane pero doay man gani matapos ang ining construction sang bike lane the same time pag-rehab no. Sang creek sa may area sang Tagbak may mga project pa karon nga way matapos no o kung sa subong tikita naton way sa nagatrabaho Bumutsamp ti sunod diri kay alias Mario residente ni sa Zone 5 sa nasambit sa ni karon nga barangay. Apektado ang sining pamalay sa tiod niya kon magbuang mamulog sining ulan madumduman ang bagyo Tino kag bagyo Uwan. Mo gito ang nag-akos ang pagbaha
kag nagdangat sa hawak kag sa ganito nagdangat kuno sa Tagaliog ang kadalumon sa tubig kay tiara gid sa creek nga nagatiner mo sa aton sa nga mga kabumbote sa isa sa gidalantaw sa nga rason ang pagbaha mo ang pagrehab sang creek kon ining Buntatala Creek kay dira sa may sakop man sang barangay Tagbak no sa distrito sang Haro may ara sa mga materials nga gingamit sini nga way blam mahitso sa Mayo kag way ma-arrange amo na nga nagakos sang pagpugok sa tubig kangay sining mga tamburong bumutsamp sa area kag angin pang tampok sining duta no kon pag refill sinisang nga duta sa area amo na nga kuno nga do nagagamay ang alagyan sa tubig kag akos no sa nga pagbaha sa nasambit sini nga lugar kun magulan amo ginang problema nila ang ginabantayan nila kagauloy mat sila no ay labinigid kun kagahon kay nagatuga karon sa nga pagbaha sa nasambit sini nga lugar bumutsamti ang isa malakutani sa ginapangabay kay may ara sa proyekto kung tani nga matapos ang ining nasambit sa nga project kag para makabenepisyo man sila kay amo man na ang isa sa katuyuan sang project sini nga makahagan-hagan no sa pagbaha kag makabenepisyo no ang mga pumuluyo nga malapit sa lugar ilabinigiti sa mga ibabaw na sini nga bahin bumutsamp sang mga nasambit sini nga barangay sa nasakop sini nga distrito kay ang tubig kun magulan kay kumo nga gamay ang alagyan sa tubig bangod sa sining mga materyales nga sablag sa creek no so ang tubig hindi dali-dali igo no ang volume sa tubig amo na nga ang gakos ang pagbaha sa may ibabaw na sining porsyon ang Tagbak sakop naman sang Kamalig kag dito na sa may area man sang Kamalig sa may distrito sang Haro bumutsamp aribla no ang kabahin anay una sa pahayag ni alias Mario residente sang barangay Tagbak sa distrito sang Haro sang ma-interview sa Bombo Radio. Ting ang amon diri nga sitwasyon kun ga ulan-ulan ga bagyo ipiktado gi kami sang ba di kay sang ba kay ang project ula pagid mahuman mas maayo kung mahuman siya kay ang pagilig sang tubig dalay tayo yon na lang nga pagilig iya way na sing pulupundo bla way sing may naga pugong nga arurok di dapit na kita mo problema dira sa may Tagbak ayon sa may project nga ginaobra na construct pa lang iya sang ano ni way ko kumalo sir kung ano nga contractor na pero anong nag-implement sa niya ni ang iyan ang project nga na iyan na ni Kong suno sa pumuluyo sa barangay Tagbak so bali anong problema do naga ano sa may nga naga-stagnant kay ang ilada nga kuan hindi pa totally human sir I see so ano pa ongoing pa do ay pa matapos way pa sir under kuan pa mo construct so ano may tamburong sa may tamburong nga nagapugong ang creek may tamburong na sila nga ginapugong nga ginabutang para ang ila equipment maka gagi okay so kun dako bolyong katubig ang sa inyo di ka stagnant man ginahinay ang kun dako ang volume sang tubig nga halin sa babaw sa may barangay Kamalig na hindi ka makailig dayon ang tubig gapundo gapundo dito kasi mo din ako dalom tagahawak ni sir da sa balay ko tagaliog gani di budlay ko nami tulog mo ni gulpi lang mo taas tubig ate damo gid kalabasa mga gamit namon ubos basa so mo na siya sugpo na to sa may Buntatala no sugpo sa Buntatala na tinong sarang mong panawagan kiti yung simpo subong do ay naman bagyo taniyo na madiretso na niyo ti dapat na ang proyekto ipadayon gid nila nga mahuman kay para nga ang pumuluyo dire sa mabaw sa may barangay Balantang hindi magantos ang ba sige ano nga barangay nagabaha di Balantang Kamalig Tagbak amo na Lapos Buntatala to lapos sa Buntatala ng kuan ang ilan nga project
ang kabahin sa payag no sang pila sila ka mga residente diri sa may area sang Tagbak. Ang balay niya sini siguro more or less mga 1 kilometer ang kalayoon alin sa natumod sining agin butang sining balas o kung may ginpatigayon sining reclamation bumutsam ka mo ng kunong nagakos karon sang pagbaha sa lugar no kung pugok sang tubig sa tiod niya nga magbubo ang ulan. So gin-check naton kung ano gid man blang status sining natumod sining project karon ang part man sang construction no sang Buntatala Creek. Sakop na ini sang Zone 5 no sang barangay Tagbak sa sabit sining distrito. So nakapulot mangkot kita sa pila ka mga pumuluyo kay ang katabo gali sini ang ginpang tambak sini nga balas nagaus-os nagaus-os na siya sa giniligan sa creek bumutsam pa mo na nga kun mag buo ang ulan halintos may babaw sa kamalig granite di dra siya nagagi hindi gilayon maka-penetrate ang tubig bangod sa sining mga ginpang tambak sini nga balas nga nagaus-os diya mo ning isa sa ginatumod karon kag pila sini ka mga residente ito na nagangutan naton nga nagakos sang pagbaha kag at the same time ti nagasulod gid sa ila sini nga pluyan ang tubig ti ang isa sini tani sang ila sini nga ginapanawagan kung paano nga ma-maintain no ang area nga ti tani hawanan ang mga balas to nagalos-os pasakaon para kun mag baha no magbubo ang ulan hindi maglapaw sa ila kay ti ang gakatabo do nagapugok ang tubig sa area kag panalaytay no sulod sa mga pamalay malapit sa natumod sini naton sini nga creek sakop na dira karon sa barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Aribla no si alias Mara ang isa man sa karesidente ni sa area karon sang Tagbak sang may interview diri sa Bombo Radio. Galabot gid dito pero subong diri na lang. Diri na lang So siya. bahagyapon. Oo. Anong gidalan tayo yung rason? Ti ang rason dira gid ya kay ang ano na ya ang mga balas ag ang mga ginatampok dira gaslight man sa gyapon padto sa sapa. Ti ganabaw. So ano siya, gagamay agang tubig. Gagamay man gyapon. So kung magbaha galapaw. Oo, galapaw gid Labot na diri hasta na diw. Okay, anong ginahimo nyo lang ga-evacuate ka mo kung magdalong baha, no? Ang iba evacuate gid pero ako waay ko kami ibabaw kuya. Nagpaibutangi ko sa ibabaw gamay. Kaya anong sarang nyo taning ang palabot siya mo sining sitwasyon? Amon lang gid ang ano na gid lang dao ang sapa. Kay uho na gid lang na para lang gid na sa amon. Nga mahawanan. Oo. Way man kami pangayo gid inang kun ano gid Basta lang balo maayos. Para pagdaloy ka tubig, hindi na kami diri mo. Ano pa ng project na da? Do project man na ni Jamjam mo. Sa city engineers. Oo. Ti ano nakadugay nga mo ng sitwasyon dao? Kadugay na na. Daw kasano pa to namatay sang bata. After na patay tong bata, ano lang gid lang oo, na ano gid man diri. Taas gid man siya. Kaya katong una, why Manila na gimbutangan nga amo ni abi pwede hindi maligo, hindi pwede maano. Ti sa lagi to kay why ni gingkay o nila, why nila gimbutangan lagi trito lang hindi pwede maligo mga bata. Mga bata na yan mo. So okay. Ti subong maayo na gani gimbutangan na dira. Amo nila po sa Buntatala. Oo. Dito gid palaganas na nadayon sir. Ang gin-constructo nga ano makatekto na hindi na. Nga bike lane to black. Kung mag-stop na dito before mag-flow, siyempre, connection na diri, sir. Oo, connection na diri. Kaya diri na tanan gaagi, sir mo. Pati ning green garden, diri na gid niya lagi. Ang kabahin sa payag ni alias Mara sang barangay Tagbak sa distrito sang Haro. So ang concern gid nila kay ang volume sang tubig antes man niya makalapot sa Buntatala, imagi anay dira sa may Tagbak. Galing ang gakatabo ang although nga ang gin-construct sining bike lane pagpanami sa creek dra sa may sakop na sang barangay Buntatala, Bumbotsam, doon di naman gid na sinatama ka grabe gid ang baha. Kay ang problema sini karon diri na sa may babaw kay ang pagpugok sa tubig dra sa may area sang Tagbak sa Zone 5 dra pa lang ang daan
no, nag-cause na sang pagbaha antes pa man makalabot dito sa may bahin na sang sakop sa barangay Buntatala asa nasambit sini nga distrito Bumbutsam. So may kantanan sini tigin tingawan ta diri mapakigangutan ang barangay official, no, kay siyempre kun ikaw ang kapitan kabalogin ni sa mga nagakatabo sa barangay kag kun paano no, nga matagaan sang solusyon kay may mga reklamo halin sa pumuluyo, no? So nagtinguha kita diri mapakigangutan ang barangay official sa barangay Tagbak sa nasabit sa Liga Distrito sa pagpanguna diri ni punong barangay Mary Jane Hikara Bumbutsam. So pag kadto naton ato man gali sikap, no, sa sulod sa sining opisina tinagayo kita to sa staff sini kun pwede kita makapakayo sang pahayag tuhoy sa sining concern kag kun anong mahimo nga mabulig abi sa barangay o galing nagpamalibad sikap nga may ara kuno sang meeting sa City Hall. Bumbutsam mga alauna subong sa ning hapon kay pagadto tato do mga 12 delegate magambal nga exact sini. Pasado alas 12 siguro do mga 12:20 sang udto Bumbutsam tinagulat-ulat nagabay basi kun magwa sikap kag istorya sa aton pero din naghambal ang sige ngano sinang staff sini nga dom sako gid, no, hindi gid sikap makatubang sa aton bisan sa makadali lang abi at least nga makuhaan taman tani sang ano ni sang pahayag ang barangay official sa nasabit sini nga barangay Bumbutsam. All right. So muna ang cellphone number ari man di kay kapo basi kun tinguan tabi message liwat or tawagan sika basi kun magsabat man kag maplastar man diri Bumbutsam. So lahat diri sa may distrito sang Haro ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Ti sa aton sining mga kabumbo mo niyang latest dito. Ang iban pagid nga mga factor sandig di sa report sang EMB6 ti low elevation, inadequate drainage capacity, vegetation overgrowth, and accumulated solid waste nga naga-obstruct sa water flow. Rason nga ti kung magbubo ang ulan, ti dagatingob ining mga factors nga naga-contribute sa pagtaas ang tubig. Ti diray, amo na kag ang sitwasyon amo sinabanwa nagamanasig ang pagtaas siya sang tubig. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Pero ti amo na ang pagbaha guro pwede tatoy mabasol sa nasambitan sini nga kun ano man nga mga sitwasyon dira, pero ang kamatayon to sang bata to madamo sa mga kabumbo nato nang nagaangot sina dira kag do kasubong pa kuno yang sala sang nagpatigayon sining proyekto sa kamatayon sa bata. Pero kung lang taon naton sa aton sinemakuturan, muna bla may mga barangay official kamo dira, may mga barangay tanod kamo dira, no, wala nyo pangaway na tapos ang nasambitan sini nga project kag ti bata-bata na hindi mo na mapunggan. Pero kung may proper supervision sa mga adult, no, na prevent ginto tani. But tiyanhon mo kayo muna nang natabo, move on na kita. Ang importante sinisubong banwa, no, ano nang mga medyos posible sinadre ang pamangkot nga ana untat ini kagway na matrutandog ni, no, sa aton sini mga kabumbo kag kumo karon, no, sandig sa EMB reclamation kag backfilling magluwas sa pila pa ka mga consideration. Ano ang next move na diri banwa? Ano ang masunod sining paggahimuon nga lihok? Sa aton sini mga kabumbo sang talatapan sang Iloilo City District Engineering Office kag ti siyempre sa bahin karon niya ni Congresswoman Jam, no? Pero kung nahuman ini way na ni nakasalapo sa mga nagkalain siniguro iyang mga pauntat, pagpamalabag or whatsoever nga makakosang delay basi kung nangin mapinuslanon man
Pero kay amo na subong ginambal sang aton sining ahensya sang gobyerno. The next step, ano na? Anong matabo sila diri karon niya Banwa? 52 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Uli nga balita, with a Bombo Paulina Piliora, resulta sa specimen nga nakuha sa person of interest sa kamatayon. Sang 7 katuig nga bata dito sa may Lambunaw, ginalauman nga maabot subong nga bulan. Kag ining committee hearing nga ginpatigayon man sa sangguniang panlalawigan, no? Subong man sining adlaw sa aton sini magkasimanwa anong latest development man dira sa may sangguniang panlalawigan sa pagpangusisa man sang mga proyekto nga nalawagan ni former Representative Vazaldico at mga proyekto ari diri sa probinsya sang Iloilo. Check ta balita ni Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Bumag siyang una kita drida na sa bahin sa police report sa update ini no sa nagtabo man yung insidente garaman sa bahin sa Barangay Tampukaw Lambunaw Iloilo sa tinalikdan nga Nobyembre 8 kung sa diin ang biktima amo ini 7 ka tuig na bata nga nasa puwan no sa sudod man sang sako nga nahigot kag may harap na nilisang nahigot nga liston no kung initially sa iyaman nga liog Bombacham bangod sa recent or update nga pag-interview diri naton kay Police Captain Winston Diadog ang hepe ng Labura Municipal Police Station nakatarana nga maabot sa sining nga bulan probably wala pa sang exact date but first week sang Desyembre Bombacham nga maabot diri ang specimen sang mga person of interest sa kamatayon diri sang 7 ka tuig nga bata kung sa diing ginpanghuhaan ini sila sang mga specimen Bombacham gagin pasa dito sa bahin man sang Kamtrame kag magaabot ang resulta ini man ang posible makabulig sa ginapatigayon man na investigation kag probably makatudlo diri ko ang isa gid man no or suspect diri sa kamatayon sa 7 ka tuig nga bata ara dito sa mga person of interest na nakuhaan sa specimen Bombacham. Pahayag diri ni Police Captain Diadog nga sa subong padayon pa ang monitoring diri sa kapulisan sang personnel diri no sa Laguna Municipal Police Station sa mga person of interest kag susubong ko no Bombacham ara pa man ini sila sa lugar under monitoring pa man ini sila pagin pahayag diri sa natungdan nga hindi pa ko mabuyag ang pila ka mga ebidensya or konkreto nga ebidensya nga ginakapta nila bungod binigapalambot ini sa ila sang mga mensahe and mga vital information kuno Bombacham nga tikong ma-verify ini siya kag mapamatud-an posible nga makatudlo ini no sa suspect and nahibaluan man diri nga ang isa diri sa mga person of interest ang may kaso no sa child abusement kuno Bombacham and on bail ini siya kuno subong further information kuno Bombacham hindi na diri mabuyag sa kapulisan pag ginda pamangkot naton kung ano ang assurance nga masulba ining kaso yung hambal ko na Bombacham tinguhaan nila nga kung tani before na end ang iniman nga tuig makatudlo na diri or matudlo na diri Bombacham ang suspect sa kamatayon diri sang bata and sa subong no ang pamilya porsigido sa gihapon nga magpasaka sang kaso batok diri sa suspect or perpetrator diri sa kamatayon sang 7 ka tuig nga bata kag kung in kaso mag-isol ang pamilya Bombacham willing man kuno ang aton nga mga kapulisan nga sila mismo ang magpasaka sang kaso sa suspect ipabati bila naton ang aton nga interview kay Police Captain Winston Diadog ang hepe sa Laguna Municipal Police Station. Pagwa nga official result ang ating nga forensic unit no regarding sa DNA result at the same time mga ating mga persons of interest na ginabantayan natin no may mga information nga ginahatag sa aton pero patayin pa natin nga gina-confirm para sa pagpabakod sa ating nga ebidensya alabatok sa ating nga persons of interest para ma-file natin ang kaso ng Pauling. Sir, saan ni nakatalana nga maabot ang result sa specimen nga ginkuha naton sa mga person of interest, sir? Wala sila exact date ang binano. Ang subong nga week na, kay second week na mo. Sa second week na sa December, subong nila nga week. Ang ipagkuha ang official result gid Bombo Pauling. No, may arakit Bombo Pauling isa ka information nga ginapalo up subong vital kini siya na to. I-confirm pa naton na dako gid mabulig sa ating pag-file ng kaso ng Bombo Pauling. Such as ano ini siya, sir, kung do glimpse silang api kung ano ini siyang ebidensya nga ginakapta naton?
hindi ko na siguro ano si Mono Bumbo Pauline, pero may ara kita na nakuha ng information regarding sa ating mga persons of interest nga makabulig nga magpadugang sa kapapad ng ating ebidensya Bumbo Pauline. Pero sabang gina-confirm pa natin para ma-sure din natin. Ito mangyatang Bumbo Pauline. Sa pito nga ini sir, kaumusta ang monitoring naton sa ila? Arang man sila gyapon sa area, may mga personnel kita nga nagatutok isa-isa sa ila. No, may ginagamontor sila nga kung din sila makadto, kung din sila santi. Arang man sila gyapon na. Ginatutukan ginasa natin mga personnel dahil dapat monitor sa ila. Kaya nga in case na magbuang assault or may mga dugang kitang ebidensya, madali natin sila contact nila yun ang mga. Ining pito, ini sila sir na background check naman ini natin sila sir yung mga previous ini sila nga kaso. May isa sa ila nga sa persons of interest na may kaso sa child abuse. Ano ni sir, ano na ning kaso niya na sulbar na ini sir? Sa on bail ni sa on bail. Kaya na pag hindi sila available or kami ang stand sa complaint. Pero subong sir willing pa man ini sila. Sa storya naman willing man sila. Kay ang investigation pa dahil mangyapon nagkakadto kita sila observer man kita sa pamilya. What are the chances sir na ma-solve ini naton ang kaso and at the same time assurance sa family and sa public sir? Ang nasyodan natin na ginahimo natin ng tanan-tanan no para ma-solve na no. Ang isa ka ginana natin subong hindi na kita kung sila ka porsyento no pero malapit na bumabang. So possible sir by this remaining days sa 2025 ma-solve naton ang kaso sir. Pinapilit natin na bago matapos ni kaming December na ma-file natin ang kaso. Bokacham, si Police Captain Winston Diadog ang hepe sang Laguna Municipal Police Station. At sa tutong nabatian ko Bumbo Pauline yang isa sa mga person of interest may kaso nga theft kag child abuse. Child abuse, Bombacham. As to further information, hindi ko na mabuyagyag man diri sang Anton nga kapulisan, but then atanan ko nga person of interest is under monitoring sang aton nga kapulisan, although nga hindi pa ini sila ang considered diri nga suspect, but ginabantayan nga kaso per kaso mag-abot diri ang resulta sang specimen nga ginkuha ini sa ila, kag kung may isa gid man didto Bombacham nga mag-match nga ginkuha didto sa bata or sa kinatawo diri sang bata Bombacham, gilayon ini nila nga makuha or makontak abi Bombacham. All right. On the other hand, Bombacham, no, lipot lang update bangod nga kanina man no, or sa sinilamang nga adlaw nagpatigayon sa committee hearing ang Committee on Infrastructure sa 15 lang guni ang palalawigan kung sa diin pangunahan ini ni 4th District Board Member Rolando Distura, ang chair sa Committee on Infrastructure ni Board Member Jun Modihar, and at the same time ni Board Member Rolex Suplico kag ang ibang pa diri nga mga representatives sa mga board members Bombacham kag nag-imbitar ini sila sa mga resource person. Lakip na diri ang 4th District Engineering Office with Engineer Mario Soriano. Sila ini ang ginpatawag bangod recently nagpatigayon or nag-deliver diri sa privilege speech si 2nd District Board Member Mondihar kay nalawagan or nadala or nalakip sa gin-release diri nga video ni Anay Akubicol Party List Representative Zaldico ang proyekto diri sa bahin sa Barangay Manasa, Alimujan. Isa ini ka road slope protection structure kada do ginabulabanta around 100 meters ina siya kag bangod man nga nalawagan sang ni Akubicol Party List Representative Zaldico gusto pa imbestigaran sa muli ang panlalawigan kag sponsor ang ining resolusyon ni Board Member Mondihar karon pagpatawag ini sang committee hearing nag-atambong diri or maging pag-invite ini sila apang ang nag-abot lang diri is ang District Engineering or ang 4th District Engineering Office with District Engineer Marisoriano kag ang Municipal Engineer sa Banwa sang Alimujan Bombacham maging patawag na COA ang barangay captain
sa barangay Manasa kag si Mayor Kenneth Alfeche, Kenneth Alfeche, apang wala ini sila nakaabot Bombo Cham. So ang ara lang ang nagtambong sa committee hearing is si municipal engineer sa Banwasang Alimudjan kag ang 4th District Engineering Office kag as of now kuno Bombo Cham no is para sa ang kanaluwigan with board member Distura substantial man kuno ang mga gipakita ng mga project details sa 4th District Engineering Office kag do nagapati ini sila kuno nga do nagakadapat nga butangan gin man sang road slope protection dira man sa lugar as to nag-request sang siniman na proyekto ang District Engineering Office ini siya Bombocham ang nag-request wala lang mahibaluan kung sino diri nga opisyal ang nag-intercede but gindiretso ini siya sa national government Bombocham. Ang source of fund is ang GAA amounting to 100 million pesos apang ang contract amount is ara sa 96,500,000 Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information sa radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Pauline na Piliora. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Richie. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! May kilala ka ba nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas The Farmer's Bazaar. Kana sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalapod The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Wala sa adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Maying hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 18 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Welcome na sa Kahapon Lamang program on a beautiful Tuesday. It's December 9, 2025. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Mga kabombo, 16 days na lang kag Pasko na. And speaking of 16, don't forget, December 16, umpisa naman sang Simbang Gabi. Aguinaldo na kita. Tess, ano na dira nakatapos ang ilang Christmas party? Anong imong nadaugan? Anong ginatag sa imong SP? 19 minutes after 2, this is again Tita Regine. Ginaabi-abi ko na kamo sa ating pag-uptanay sa sininga hapon. Salamat gid for being there. And especially thank you sa inyong mga istorya that keeps us alive and awake every day from Monday to Saturday diri sa Kahapon Lamang program. To those who may arap man nga mga stories, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala lang. Sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And now let's enjoy our song sa sininga hapon from Valen Grace, Lagunilla. Hanggat ako'y nabubuhay. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana
Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Beautiful song on a beautiful afternoon. That's Mal and Grace Lagunilla para sa inyo. Good afternoon sa liwat. Alas 2:24 na ang aton nga oras. So let's go straight sa pagdulong sa inyo sa aton nga makasaysayan. Umpisahan ta with this story coming from Mia sa iya episode. Masupog nga aswang. Hala, inaswang naman kita ya. Dear Inday Regine. Daguba nga plaka ang lola nyo. Hasta subong wala pigyapon ka move on. Ara na si Anay Presidente digong sa The Hague. Ang istorya inaswang among iya. So wala pa ko kabuylo. Tamayawon ko anay ang ato nga class advisor sa kahanginan nga si Tita Regine. O na. Good afternoon. Hindi ko na lang ipagpasawa ng iyong mga greetings. Tita Regine, wish ko lang nga kabay bagyuhan ka, bahaan ka. Sang madamo nga sulat. Paagi sa imong programa, madamo ang mahawasan sang ila ginalukdo nga problema. Ang mga masubo, malipay, kag nadulman makakita sang kasanag. Padayon gid kami nga nagasuporta sa KLP, halin sa mga classmates ko batch 2022. O sige na lang, happy birthday. Tapos na. Tamiyawon ko anay si Lola Amparing kag Lolo Dencio sa Merry Christmas. Kay base hindi umataw miyaw si Lola Amparing, kag patyon niya ang radyo niya. Lola Amparing, December na, dason birthday mo, kaunda mo. Kay masaot kita Pearly Shell, kag magkanta sang theme song mo, nga lawis-wis kawayan. Sige, hapon ni si Mia sa Bingawan, Iloilo. In the Regine, to be continued ang istorya inaswang. May bag-ong yanggaw, may gabunan, subong, masupog nga aswang. Hala.
Do hindi kita ko mahimpos in the region. Kay sang December 1, sang kaagahon, mga alas 3, nag-ayagak mga manok ko. Pero sa mga 10 p.m., nagtinaghol mga ido. Nagwa ako kag mag-flashlight. Why man ako sang may nakitaan. Sa mga 3 a.m., grabe taghol ka ido, pero gataghol lang, pero may kahadlok. Nagwa ako, tala flashlight kag baseball bat. Sirado kurungan ko, pero may ginlagas ang ido. Wala man ako sa may nakita. Pagbukas ko sang kurungan ka manok ko, gahalap pa manok ko. Pati ang galumlum ko nga manok nga 22 ang itlog, patay. Tanan sa sulod sang kurungan, patay. OMG, ano naman ini, Mea? Manhid na ako, Tita Regine, do carry bells lang, pero deep inside, dumalupog ako. Mayo lang ang isa ka kurungan, ara pa man ang manok ko. Ginpain ko ato, reserved sa Christmas. Ang manok ko, nga gahapon sa kahoy, ara pa man. Pagkaaga, ginpalubong ko ang mga manok ko kay Mayok. Kagula na ako naglantaw, kay hindi ko gid kaya. Nambal ni Mayok, wala nakasudlan ang mga manok. Ginguba ang kurungan ko. Ang cyclone kag sin ginpilo, kag nagkutkot sa duta. Ginpaihaw ko na lang ang bilin ko nga manok, kay basi balikon pa kaaswang. Nabaton ko naman, kag naghipos na lang ako. Pero ang saunhan kabalay, nagreklamo man. Ngang iya manok, ginatake sang kuring nga dako. Kabalo iya ang kuring magdakop sang manok. Sang ginpasigahan nila sang flashlight, ila nakitaan. Nga pagdakop sang kuring sang manok, iya pa inigin patiyog, kaginlampos. Sus, ginlagas nila, apang nalagyo ang kuring. Natabo ini mga alas 3 man sang kagahon. Maayo kay CVO ining tag-iya ka manok, kompleto siya sa gamit. Sa unhan pagid namon, mga manok niya ginpamatay man. Pero wala siya iya sang may nakitaan kung ano ang nagpatay sang manok niya. Kay gabi ang pagpang-atake. Sa subong ang mga taga-amon nagapreparar sang Indian target. Basi magbalik ang kuring. Sa piha nga barangay, may natabo man in the region. Isa ka 42 anyos nga lalaki, gindumog ka kuring, kaginkagat sa paa mga tungang gabi. Pero nabugtawan niya, kag sang ginpasiga ang suga, iya nakita ang dako nga itong nga kuring, kag nagpalagyo. Wala may balaan kundi inag-agi, basta nadula lang. Kay usi ining lola mo, o si Sarah, pinangita ko gid. Mayo kay kilala man siya ka mga tricycle drivers kag ni kapitan sa barangay. Ti mayo kay nakitaan ko gid. Istorya sang biktima nga tawgon ta lang kay Romy. Ginkagat siya Sabado sang gabi. Pag Martes ang gabi, mga 10 p.m. or 10:30 p.m., samtang gatulog si Romy upod ang iya anak nga lalaki, nagbalik ang kuring, kag nagdumugay sila ni Romy. Pero may sundang na si Romy. Kag iya inigin buno ang kuring sa makaduha ka beses sa tiyan. Kag nagtulo ang dugo sa salong. Gipasigas ang iya anak ang suga, kag nagpalagyo ang kuring. Si Romy ang nagkadto na lang sa RHU para magpa-anti-rabies kag anti-tetanus. Agod maniguro. Wala si Romy nagpa-blatter o kung nag-report sa barangay. Kaya hindi man siya gihapon pagpatihan nga gindumog siya sang kuring o kon aswang. Si Romy nagapati nga masupog nga aswang ang nagdumog sa iya. Kay bisan kuring mundo, wala man nagapangagat. Ang mga tupad balay ko amo man ang ila pagpati nga may masupog nga aswang nagalagaw. Pero ako naman iya, ang sang Mayo 30 nga pag-atake sang manok ko, 3 kadalagko nga ido ako nakitaan. Ang December 1, wala ako sang may nakitaan.
Ang mga ido sa palibot kabalay ko, nga tubtub sa tunga ka kilometro ang kalayoon, ginalantaw ko, kay basi makitaan ko ang amo nga ido. Wala gid Inday Regine. Para maglinong kalag ko, papatihon ko na lang self ko, nga aswang gid man. Pero hindi ako yung maguntat sa good sang manok, kay dira ako nalipay. Basi makita ko man ang aswang. Sa subong, hindi na ako magamit sang baseball bat. Pinote na ang napreparar ko. Ang ginagamit pala Inday Regine sa manok ihaw, kakarbaw. So supposedly, isyaw nato ni, no? Pero wala nakita sa partner. Tadi, ang photo caption, may picture siya. Si Romy, ang gindumog kaaswang. Kagamo ini ang pinalian sang kinadtan sang kuring sa iya paa. And then, ang manok ni Mia, ginpamatay naman. So, wala makilalaan nga aswang. So, salamat Inday Regine sa pagbasa. Sa gihapon, ang tik-tik, este. Mia, something gawan. Ay maan, Mia. Abi ko tapos na ning istorya sa inaswang sa itong Mayo. Kaya abi ko naglaro na, no? Kung sino itong nagapamatay, we believe, no? Nga ti sapat ato. Ang sahi isang sapat. May ngalan to, galing tinalipat na ko. Diba? Nga posible, gid. Nga dira sa inyo, kaya ka swampy sa area, dira, no? Ti subong, this time, kuring ang nakita mo, and then inubos siya naman mamatay ang mga manok. Wala naman sang kasudlan. Sayang. Supposedly, pang Christmas pa ito, no? Pwede pa ito tanim mapang regalo, or pwede nga mapang ihaw, or pwede mapang hatag. Di Mayo lang gid kay naka-spare kaya sang iban, kundi wala kaya nawadaan para sa Christmas. But this is so very alarming nga hindi lang ikaw ang gin-atake ang mga manok, kundi may ara pa nga iban man, dira lang sa unahan ninyo. And then may ara gid dyan, no? Nga ginkagat sang manok. Ginkagat sang kuring. Di parang bal mo, naigo niya to sa tiyan, di ba la? Di kung aswang nga ba nila, kung pagka next day ko, no, kung like say, napilasan mo siya, or nalampusan mo siya, kag naigo gid siya, di kung magtawo na kuno kag may gakiang-kiang da, or may pilas da somewhere, or amo na, buta, tuod panaihan, or sa sini nga mga panahon, amo panaihan ang posible nga magakalatabo, but ka very strong, no, sa inyong belief nga indeed aswang. Ti tagam-tagam gid kita, ha, halong-halong kamo dira sa sira nga mga sa areas ninyo dira, kay ti do kamo gid pirmi ang ginaatake. Do kabalugid sila, no, nga damo mga manok dira. Kag still a question. Kung kuring gid man bala, ano nga sahi sang kuring? O kon base aswang. Ay Mia, let's hope nga ti masanagkan ang ini nga hitabo bago malang magtapos ang 2025. But I know you said, no, usi ka man, so you will never stop. And you will also never stop from raising chicken. Kay ti dira kaya nagakuha sang enjoyment, hindi bala? Sige Mia, keep us posted, keep us updated sang sini naman nga mga pagpang-atake sa imong mga manok. Alas 2:35 ang aton nga oras, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini.
Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini Balik kita diri sa KLP 236 ang aton nga oras, Mia. Ginster mo naman no ang interest ng mga tao kag ang curiosity. But really, kabay pa nga masanagan kita bag-o man lang magtakop ang tuig 2025 sa mga hitabo nga ina dira sa inyong lugar. Anyway, proceed kita sa aton nga next story, and this is from student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Kabay pa nga today will be a good day for every one of us. Kanami kasilak sang adlaw. Nawala lang sa nag-agi, kag mag-aagi nga bagyo sa aton. Tani, mangin maluluyon ang Ginoo sa aton tanan. Ipahilayo niya kita sa tanan nga katalagman, kagabay pa, nga tipigan niya ang aton tagsa-tagsa nga kabuhi, including all of our loved ones. Tita Regine, makasiling ako, nga maswerte kita tanan. Kaya wala man kita maano, in spite sa mga katalagman nga nagaabot sa aton. Grabe, pangamuyo ko. Na kung tani, i-keep safe lang kita always ni Lord, kagin pamatian man niya ang tanan kong prayers. Hindi gid man mabaskog ang hangin kag ulan diri sa Lambunaw, kag wala sang anuman nga casualties. Thank you, Lord, for keeping us safe always. Nadumduman ko man, Tita Regine, ang mga nag-agi nga bagyo sa among kabuhi bilang isa ka family. Halin sa mga masakit nga ginagihan sang kabataan sang gagmay pasanda. Ubo, hilanat, nga kung kaisa, may mga komplikasyon pa. Kulang sa budget, sobrang nga kakapoy, kag kulba ang nag-agihan ko. Kung kaisa, wala tulog sa pagbantay sa ila sa hospital. Pero tanan nga kabudlayan nga ini, nalampuwasan namon. Bangod sa pangamuyo, kag dakong pagsarig sa Ginoo. Asking the Lord to give us strength, praying for His mercy and guidance, can help to strengthen our faith in Him and take us safely through the storm. When Jesus is our anchor, we don't need to fear whatever storms come to our lives. He will be there to keep us safe and sound. May times man kato, Tita Regine, nga grabe problem ko sa marital relationship namon sa husband ko. But I can feel that He always hold my hands to help and guide me go over to the other side. He is the pilot who can handle the storm, and He will get us home. Nadumduman ko pa, Tita Regine, sa nagalumon kami sa balay sang akon mga in-laws, tama pa gamay ang salary sang akon husband, kag bag-o pa lang siya nakasulod sadto bilang teacher. Gagmay pa ang kabataan, kag 3 pa ang kinagatas, kay sikli sanda. Pero, nagdesider ako nga magkinaugalingon kami, kay damo sigulanon, nga hindi manami ang mabatian ko. Nag-rent kami sang house, kag nag-live independently. Nagtiyanggi ako, nagkakompra fresh fish sa super, kag ibaligya sa amon nga neighbors. Through this extra income, we'll live comfortable, and I can say, financially secured. Nakibot pa mga in-laws ko, kaysang una naghahambal sanda, nga wala-wala kuno ako abilidad sa kabuhi. Sorry. So wala kuno ako abilidad sa kabuhi, kag pamata lang ang namanan ko. Sa ulihi, na-prove ko gid man, Tita Regine, na I can be of great help to my husband in raising our children and helping him to make our family financially secured. Tita, grabe gid ako mag-budget sang amon income. I always see to it nga may savings ako for emergency. Kapila na matabo ini.
Sang magbatsyag husband ko sang grabe nga sakit sa right side sang iya nga tiyan, hindi siya magpa-ospital kay wala ko na siya kwarta. Siling ko, pa-ospital ta. May gamay ako diri nga tinago. So, pa-doktor kami. Grabe findings ng doktor. Liver niya nagasakit because of too much drinking. Mayo na lang, wala ging kulang ang savings ko para sa iya medicines kag bayad sa doktor kag hospital. God enabled me to save part of our budget for future emergencies. Again, heaven's delights and guidance will far outweigh earth's difficulties. Tita, thankful ako kay na-form ko na ang habit of saving. Dako ini nga bulig sa amon in times of need. May kuuton kagid. Gani, kamo dira mga nanay, nag-save man bala ka mo? Bisan gamay lang, try to save a portion of your income. It can really be of great help to you in times of emergencies. So, tita, close ko na this letter. Kabay pa nga mangin safe kita tanan sa maabot pa nga mga bagyo sa aton kabuhi. Let us all hope that the future will be bright for all of us because living for the future puts today in perspective. Bye-bye to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Ginahambal sa mga malaam nato, no? Kung may tago, kung may sok-sok somewhere, may kuuton ikaw. So, kung may spare ikaw, may mahulagid ikaw, no? In times of emergencies, and that is right. Kita dapat may mga emergency funds kita because we do not know, no? What would the days would bring or the future would bring. Di kita sigurado. Kasi may mga problems, may mga health concerns na dapat tagaan sa attention and kinahanglan of course may money kita nga hulagon. So kanami because from your end na-develop mo na no kag nang-inhabit mo na ang pag-save and so kung ang imo husband wala sang pwede nga makuot, ikaw may ara ka gid because silently you just keep it secret no nga ti nagatago ikaw. But siguro after nga hulag mo atong gitago mo para sa iya, aware na siya, no? Nga ikaw may ginatago gali ikaw para nga in times of emergencies, may ara ka mo nga hulagon. And that is something very nice, no? Nga dapat i-practice natin tanan so that hindi kita bala magsala-sala kung whatever ang mga magkalatabo, may ara kita, no? Nga fun, nga atong nga pwede nga kuuton. I know life is so hard, but sige lang, no? Sa amat-amat. Bisan, hambagan isang iban, piso-piso, 5 ka pesos, 10 ka pesos. Kung kaya ang 100 kada adlaw, then why not? Diba? Student Mom, thank you so much, Gid. And thank you for always praying for us also, for our safety and protection. 2:45 ang atong oras. You can still have another story. Sa pagbalik naton, halin sa kay pobreng alindahaw, ginsulat ni Lolo Dencio. Ini si Tita Regine and this is KLP. Magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 7 to 13, 2025.
Entertaining you with all the goldies songs has always been their utmost pleasure. Sa ini nga weekend, ang Retro Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Disyembre 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plaswala de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay gaparafol sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa Disyembre 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada. Kay diri kita sa istorya ni Pobreng Alindahaw as written by Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Malipayan niya kahaponanon sa imo kung sa tanan niya katapos ang Bombo Radyo. Tita Regine, tawag lang ako kay Pobreng Alindahaw, taga-probinsya sang Iloilo. May asawa, 2 ka anak. Isa ako ka mangunguma, medyo malapad ining akon uma. Naging panubli ko sa akon ginikanan. Ang amon pangabuhi, to okay man, makakaon sa 3 ka beses kada adlaw. Ang paghimakas ko, daw ginakaluyan. Ang makapayas, langka, kag mga utanon, madamo sang bunga. Ginabulante ko kada banwa. Ang amon humay, ang iban ginabaligya. Ang sobra ginatigana sa tagkiliwi. Ang ako nasawa, gabulig sa pagsagod sang baboy kag manok. Tama kasulhay sang amon pangabuhi. Isa ka adlaw, gakumod ang ako nasawa. Siling niya, talakas ang pangabuhi sa uma. Amo ini adlaw-adlaw sulay sa ulan kag init. Wala kalipayan, puro uma kag bukid ang makita. Sabat ko. Di, maglagaw ka sa banwa, may kwarta ka man. Anong baklon ko sa banwa? Bakya? Siling niya. Gusto ko city, kay madamo ang mabakal kag pamahawan niya lain ang menu. Di, kung gusto mo, buwas, lagaw ka mo. Upda ang 2 mo ka anak. Hambal ko. Dalhan mo ako dayon sang burger. Hindi ako. Gusto ko sa Manila, siling niya. Ibaligya balang duta mo, dito kita manegosyo. Siling ko, anong negosyohon mo? Kag ako, ano ang obrahon ko? Balaan mo nga panguma lang ang nabalaan ko. Sabat niya. Inegosyo naton ang bilis ng duta. Sabat ko. Kung gusto mo, ikaw lang una ka. Kay maapas lang ako. Ikaw lang to, una ka. Inday, halinsad to. Permi lang siya gapamulugso. Oy nagabulig sa akon. Kag permi galakat.
Isa kagabi, ging kulit naman ako. Sige na bala pangga. Tanawang kumpare mo, nag-ayuhan sa Manila. Bulo bakasyon lang diri. Sabat ko sa iya. Kung hindi talang kapalangga, hindi gid ako kay kanugon sang duta. Gin panubli ko ina kay tatay. Nalipay gid siya, ginkupan ako. Pila ka adlaw, ginbaligi ako ang duta sa kumpare ko man. Sa laktod, nagpamanila kami. Nag-arkila kami apartment. Gusto sang asawa ko sa kondo. Sabat ko, ano? Basi isa pa lang kabulan, ubos ang bilis ang duta ko. Panumdumon mo, wala pa ako ubra. Nagpatindog siya, isa kakalanan, sa idalom sang amon apartment. Do okay man, kay madamo sang gakaon. Labi kon hapon, galuto siya kakanin. Kaangay sang suman, valenciana, turon nga saging. Ang mabakal ang iya inasal nga manok kag baboy. Tapos, nakaobra ako bilang construction worker. Daw nag-ayo ang amon nga pagginawi. Nakabakal kami TV, refrigerator. Hambal niya sa akon. Kita mo? Kung sa umalang kita, makabakal ka sang gamit pareho sini. So nagdugay kami in the Regine. Nagdamo ang iya barkada. Permi lang siya ga-shopping. Permi bago ang bayo, sapatos. Kag daw nagdayaw siya. Isa ka bes, gabi na siya nagpauli. Ipamangkot ko, kundi naghalin. Ang sabat, nag-ballroom kuno. Upod sa iya amiga. Siling ko dugin pabayaan mo na ang imo negosyo. Ano ibayad ta sa apartment? Sabat niya, ako bahala. Kag napanilagan ko, do may gusto ang tag-iya sang apartment sa iya. Kung manukot, ang mata wala gahalin sa iya. Naobserbahan ko, do ginapabayaan niya ang amo niya negosyo. Permi lang galagaw upod sa iya barkada, pati ang pag-eskwela sang kabataan, do napabayaan. So isa ka adlaw, nanukot ang tag-iya sang apartment, inday, 3 ka bulan, wala siya kabayad. Ginpamangkot ko siya. Kinaano mong sweldo ko, nga ginahatag ko sa imo. Kag ang bilis ang duta ko, ginano mo. Sabat sa akon, nga wala ko nugakaon. Ang TV kag ang refrigerator, amo ina, ang bilis ang duta mo. Inday, doon nahulugan ako sang langit. Sabat ko, ano? Ang bilis ang duta ako, gilakwat siya mo. Amo na nga gusto mo diri sa Manila, kay malakwat siya ka. Ara, bayaran mo ang 3 ka bulan nga utang. Inday, doon nagbago siya, ginatipan ang iya negosyo. Pero napanilagan ko, permi ang tigulang nga tag-iya sang apartment sa iya tindahan. Isa kahapon, nagpauli ako temprano pa kay naglain ang pamatsyag ko. Natingala ako, wala siya sa tindahan. Nagsaka ako. Inday, naabtan ko, nagahulid sila sang tigulang, gauba, hublas. Sa kaakig ko, kinuha ko ang siya kag ilampos sa iya. Sa tigulang, nagbato siya sa akon, pero wala siya mahimo. Damo ang lagob niya. Naiskandalo, naguluwa ang mga tao sa ila apartment. Pati ang mga tao sa gwa. Nagaluhod siya sa akon, nga nagahibi, patawaron lang siya. Napilitan lang siya tungod sa utang niya. Sabat ko, ano? Pati lawas mo, ginbayad mo? Wala ka huya. Sa kwarto pa naton ginhimo mo ang kababuyan mo? Bisan maupod ang tuhod mo sa pagluhod, hindi ko ikaw mapatawad. Pagdason nga adlaw, nagsaylo kami sa Balot Tondo. Nagarkila ako sa isa kapayag sa squatters area. Inday, diri mo makita ang pangabuhi nga tama ka miserable. Isa kaaga, gapagwa ako sa balay, nasugata ako siya. Ginhakos niya ako, dayon kahilibion, nga patawaron ko siya. Bisan sa mga bata na lang namon. Sabat ko, ano? Patawad? Amo atong kahuyanan, ginhimo mo, may nangkong ka pa ipakita sa akon? Bisan magluha ka pa sa dugo, hindi ko ikaw mapatawad.
ginguba mo ang puturo sang kabataan ko. Inday, nagluhod sa liwat. Palangga ako ikaw, patawara lang ako, hindi na ako magliwat. Siling ko. Ano? Hindi ka na magliwat? Panong duta kung aging pilit mo ibaligya? Mabalik mo? Inday, sinipa ko siya. Kung wala lang gahinibi, ang duwa ko kabata, basi na patay ko siya. Nagbalik ako sa Iloilo sa pagmangumaliwat. Maayo man ang kumpare ko, kay ginpabunhan niya sa akon ang ibaligya ako nga duta. Nagpauli man siya sa Iloilo, pero pati utod niya, wala gasapak sa iya. Inday Regine, hasta na lang diri ang akon kasaysayan. Salamat sa pagbasa mo sa akon nga kasaysayan, ang tagpadala, Pobreng Alindahaw. Budlay sa ato, no? When we are pushed by vanity and also by greed. Sayang, gakaguba ang pamilya. So, though hindi santo, no? Hindi magsanto ang inyong perspective nga duha, lain ang imo nga paglantaw sa ginatawag nga pangabuhi, lain man ang iya, kag lain man ang luyag niya nga matabo sa inyo nga pag-upod, kaglain man ang sa imo. But, ginpagbigyan mo, so nadula gid ang duta, and then, you were hoping, no? Against hope, ngati magnami gid man ang inyo nga pagpangabuhi. Dito sa Manila, nga sa first part, yes, gid man, no? Nag-okay inyo nga negosyo, sari mo nakapamakal ka mo sa mga gamit sa sulod sang balay. But of course, no, Manila is different from probinsya. Dito ya tanan baklon mo. And dito ya nagpagwa ka mo no sang kwarta para nga inegosyo ninyo. Well, of course, kung ginapabayaan ang negosyo, laban-laban, kaputuhan ang maabtan. So dito dapat kung nagnegosyo ikaw, anywhere man, no? Dapat super tutok ka. Pero siya doon na distract siya, no? Because may mga butang siya nga luyag panghimuon para sa iya nga kaugalingon. And she's forgetting nga dapat ang priority is the family. Well, I do not know if when mo siya nga mapatawad. But, well, let's hope, no? One day, kung ready ka na, kag kaya mo na, no? Mas namigid nga magpatawad ikaw so that you can release yourself, no? From that bandage of kalain sa buot, burden, kabugat sang balatyagon. Salamat gid sa imong share diri sa amon sa sininga hapon, Pobreng Alindahaw, nga ginsulat ni Lolo Dencio ang imong istorya. Mga kabombo, for your own stories to tell, you can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you share your stories by writing it and then you send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa ataliwat ng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, sa liwat, 16 days na lang, kag Pasko na. Magasunod na ang inyong mga dramas nga ginalook forward every afternoon pagkatapos ng kahapon lamang program. Siyempre, si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. We'll be back again, no, to each other's company. Buwas naman. So, paabuton ko ang inyong mga istorya. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.